Кыһын дьыбарыттан кытаанах санаалаах буолун, күндү биһиги көрөөччүлэрбит уонна дьан-дьаһах сыстыбатын бу үүммүт үтүө күҥҥэ күндү көрөөччүлэрбит үтүө сырдынын. Саргыланнын саргыгыт туругурдун туруккут бары үөрэ-көтө уһуктуоҕун күндү Сахабыт сирин күөх экранын көрөөччүлэр саҥа күн үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигини бииргэ буоларга биһиги 100% бэлэммит, хэтинни сүрбэ хүрбэ бэһис күнэ. Күн доҕоттор, бүгүн Сахабыт сиригэр Олоҥхо күнэ буолар, онон биһиги истиҥник ис сүрэхпиттэн баргытын эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн Бүгүн оннотон хара бээтинсэ күнэ битсэп, ол ата бу сыл хаамай улахан чэпчэтиилэрэ буолаллар эбит. Онон распродажалар буолар күнэ 19 үйэҕэ аан бастаан Америкаҕа бэлиэтиир буолбуттар эбит. Аха, Россияҕа 2013 сыллаахтан атыыланар акция. Сүрүн ирдэбилэ диэн акция иннинэ сыаны үрдэтэн бараннар, бу күн маҕаһыыннар ыйдааҕы дохуоттарын биир күн иһигэр оҥоруохтарын сөп буолбут эбит. Онон та бүгүн хара бээтинсэнэн бараҥҥыт бэйэҕит баҕарар таҥастаргытын, ол бэһэкэйдэргит атылаһан, бэйэҕит сүргэҕитин көтөҕүн диэн барыгытын ыҥырабыт. Уонна бүгүн ити хара бээтинсэргитте дьүөрэлээн этэр буоллахха, атыыттан туттунар күн эбит. Ол аата откастанар эбиппит сөп. Тоҕо тоойдаккына буллаҕына бу киһи били бүгүн холобур тугу даҕаны ылымыаххын сөп эбит. Бородууктаттан хаалаан уопсан хаччыгын ханна да туохха да барыы уктаҕа эбиккин диэн эмиэ дьикти тик хуруйбуттар эбит. Эбит да? Онон дьэ эһиги бэйэҕит билин, онну биллэн турарыттан бу кумаһанньыккытын босхолуурга тиэтэйимэҥ диэн сүбэлэтибит. Дьиттэн доҕоттор номнуо тымныйда, онон бу халааммыт туруга хайдаҕын истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, күнүһүн 34, онтон илин эҥэр 4-1, күнүһүн 35 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 31, күнүһүн сүрбэ 7, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 38, күнүһүн 34 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-1, күнүһүн 4-1 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүрбэ 5 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга 33, күнүһүн эмиэ 33, онтон Дьааҥыга 35, сарсыарда уонна күнүһүн. Хотугулуу арҕаа улуустарга 31, күнүһүн 30 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһын 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар кыра тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн киин куоракка 33-35 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьэ, ити курдук халамын номнуо кыдьык тымныйда, онон бары халыннык таннын, доруобуйаҕытын харыстанын. Халкы республика халыннарын истиэххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, онтон бу чааска соннор сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр. Студия Алексей Семенов үлэлиибин, үтүө сарданна. Бүтүн Россиятааҕы Ийэ күнүнэн Ил Дархан республика элбэх оҕолоох ийэлэрин эҕэрдэлээтэ. Айсен Николаев мустубут кэрэҥардарга ийэ оруола Саха сиригэр социально-экономическай сайдыытыгар итиэннэ аныгы үйэҕэ ийэ буолуу сүҥкэн сабыдыаллааҕын эттэ. Бочуоттаах ыалдьыттарга Ил Дархан судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда уонна түмүккэ ийэ киһи оҕоҕо таптала, кинини бүөбэйдээн улаатыннарыыта мындыр сүбэлэрэ дьоһун киһи буолан бөҕө ис куттаах, дурда-хахха чэгиэн тирэхтээх буолалларыгар сыаналаммат укулааты олохтууллар диэн эбии туһаайан эттэ. Бу миэхэ улахан олохпор чиэс буолар, наһаа долгуйабын, наһаа үөрэбин. Бу 10 оҕону күн сиригэр көрдөрөн, төрөтөн, оҕолорбун иитэн, үөрэхтэригэр, уһуйааннарыгар бу иитэлээн, үөрэтэн, бу герой ийэ буолан турарбынан мин бу бэйэбин үрдүктүк сананан турабын. Уонна бу Ил Дархан Айсен Сергеевичка улахан махталбын тириэрдэбин. Амма улууһун дьахталларын общественнай түмсүүлэрэ Саха сирин ийэлэриттэн тапталы кытта диэн республикатааҕы акцияны өйөөннөр сылаас балаклава бэргэһэлэри тигэн саҕалаатылар. Улуус дьахталларын общественнай түмсүүлэрэ быстах хомуур саҕаланыаҕыттан көмө акцияларга кыттыһан анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар аптечкалары, ичигэс таҥастары тигэн саҕалаабыттара. Ол курдук 305 устук аптечка суумкалары, онтон аҥарын толору эмтээн-томтоон республикатааҕы волонтерскай ставка тиксэрбиттэрэ. Ол кэннэ сылаас наскы акция кыттыһан 500 устуука наскыны буойуттарга ыыппыттара. Аны билигин правительство председателин солбуйааччы Ольга Балабкина көҕүлээбит Саха сирин ийэлэриттэн тапталы кытта диэн республикатааҕы акцияны өйөөннөр сылаас балакалаава бэргэһэлэри тигэн саҕалаатылар. Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын мастерскойугар бэйэбит сылаас бакалавалары тигэн, былаан быһыытынан суруктаан, бэлиэтээн бу үлэбитин саҕалаан эрэбит. Биһиэхэ манна көмөлөһө кэллилэр Кулева Марина Викторовна, Павлова Зоя Иннокентьевна. Кинилэр бу бэйэлэрэ бакалаваларын дьиэлэригэр тигэн аҕалтаатылар, тикпит тигэн саҕалаабыттара ыраатта. Россия мин историям түмэлгэ айылҕа уонна биһиги диэн 16 республикатааҕы экологическай акция түмүктэрин билиһиннэрдилэр. Тэрээһин чэрчитинэн маастар-кылаастар уонна экология сыһыаннаах лекциялар, быыстапка дьаарбаҥкалар буолан ааста. Ону тэҥэ бу ый 11 күнүттэн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы эко-диктант былаһааккатын тэриллэр, эдэр натуралист күөх пионердары сүрэхтээтилэр. Айылҕа уонна биһиги акцияҕа сыл устата 305 тыһыынча киһи кыттыбыт, ол түмүгэр 5 тыһыынча араас тэрээһиннэр, эко-конкурстар, акциялар тэҥинэн бардылар. Бу биһи акциябытын ото хаамы хүрүннүүр хыала экологическая культура үрдэтээһинэ диэн болар. Бу кэскилбитигэр оҕолорбутугар, уонна бу дьиэ кэргэнтэн хаҕаланыахтаах диэн экологияны бу оскуолаҕар үөрэтии диэн буолбатах. 305 тыһыынча киһи кытынна, онтон үксүтэ, конечно, оҕолор буолаллар. Элбэх экологическай экспедициялар, ити тэрээһиннэрбит, научно-практическай конференцияларга оҕолор кытталлар. Бу чааска сонуммут итинник, салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларга биэрэбин. Көрсөххө диэри. Халҕыы тускул тугу билгэлиирий истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран орулу удун қан сылынан, уонна сэтинньи ый баай байанай айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу сэтинньи ый бүтүүтэ үгүс киин улуустарга 4-4,5 градус тымныы буолан ылыаҕа. Онтон ахсынньы саҥатыгар эмиэ сылыйан ылыа. Ахсынньы кылгас кэмнэ тымныйан баран үгүс өттө сылаас буолара сабаҕаланар. Бу кэнники 2 сылтан бэттэх күн активнаһа, ол аата күҥҥэ эстиилэр ордук улааппыт кэмнэрэ. Көннөрү сылларга ортотунан 4,5 5,5 эстии буолар эбит буоллаҕына, быйылгы 2022 сыллаахха 135 эстии буолла. Эһиил активность чыпчаала буолар. Ол аата 2023 сыллаахха 190 эстии буолара сабаҕаланар. Аны бу күн эстиилэрин кытта кураан, экономическай кризис, иирсээннэр, сэриилэр, айылҕа быһылааннара бары сиэттиһэ сылдьаллар. Онон 2023 сыл айылҕаҕа да, олоххо да ыарахан сыл кэлээри турар. Ол гынан баран 2024 сылтан күн активнаһа арый да мөлтөөн, 2025 сылтан куһаҕан кэмнэр тохтоон, олохпут көнөн барара сабаҕаланар. Билигин сэтинньи 26 күнтэн ахсынньы бастакы күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Дьэ бу суотарга түүҥҥэ түөр 39-45 градуска тиийэ тымныйыаҕа, күнүһүн 42 39 градус буолуо. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 43 44, күнүһүн 41 40 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота-арыгы түүҥҥэ 4 4,1 градус буолуо, күнүһүн 38-37 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 31-39, күнүһүн 36 38 градус буолуо. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга билигин субуота өрүлгэ түүҥҥэ 32-31, күнүһүн 31-30 градус буолуо. Онтон сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥэ 28-30, күнүһүн 26-30 градус буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө миэттэн бу саамай тымныыбыт полюһа буолар, манна эмиэ тымныйан ылытлыыр. Ол курдук субуота бу күн түүнүн 4-2-4-5, күнүһүн 4-4-2 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 4-4-5, 4-4, күнүһүн 4-5, 4-3 градус буолуо. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өргө түүҥҥэ 4-4-1, 4 градус буолуо, күнүһүн 4-4-2 градус буолуо. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-30, 4-7, күнүһүн 32, 4-4 градус буолуо. Халыман дигир улуустарыгар ыйдамана сымнаһыар соҕус, ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ 36-38 градус буолар, күнүһүн 36-37 градус буолуоҕа. Онтон сэрдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥэ өттүгэр 34-16, күнүһүн сүүрбэ сэттэ, 45 градус буолуоҕа. Арка Арктика улуустарга суббота арыгы түүҥҥү өттүгэр 28, 33 буолуоҕа, күнүһүн 28, 30 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33, 32, күнүһүн 33, 34 градус буолуоҕа. Уонна үгүс улуустарыгар кыраһа хаарда улахан хаар бу нэдиэлэҕэ суох. Аны күҥҥэ эстиилэрбит туһунан. Күҥҥэ эстиилэрбит дьэ бу нэдиэлэҕэ эмиэ күүскэ бараары тураллар. Ол курдук суббота уонна вторник, среда күн күүстээх манна эстиилэр буолаллар. Ол 45 баллаах эстиилэр. Ордук сэрэдэҕэ күүстээх 5 баллаах. Онтон субботаҕа уонна вторник күҥҥэ 4 баллаах эстиилэр. Манна биһи куруутун сэрэтэбит бу ордук айанныыр дьоннор диэн айанныыр дьоҥҥо сэрэхтээх араһанай быһылааннар болохторун сөп. Уонна бу хаан тымыр баттаанна дьоннор бу кэмҥэ эмиэ сэрэнэн эмкитин чугас туттахына бу кэмнэри этэҥҥэ аһарыаххыт дии саныыбыт. Сайдам саналаах сахам дьоно. Дьолуону тоскотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай тойон эһэм бэттэх көрөн бичик гын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрбитигэр биһиги Россияҕа Ийэ сылын күнүн көрсө биһиэхэ бүгүҥҥү биэрбитигэр тустаах ыалдьыт баар буолуоҕа. Ону тэҥэттэн бүгүн Олоҥхо күнэ, ону Олоҥхо декадатын тула Олоҥхо театр актрисатын кытта Василина Баланованы кытта сэргэстэһэн олорон кэпсэтиэхпит. Итиэннэ үлэ кыбаартала кластер той ар туһунан бүгүн биһиги эмиэ кэпсиэхпит. Онотон үҥкүүлээ бырайыак кыттааччыларын кытта бу бырайыак туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Уонна саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын иккис республикатааҕы сийиэһин тула эмиэ бүгүн биһиги биэрибитигэр хайаан кэпсэтиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит онон биһиги биэрибитин кытта мэлдьи бииргэ буолунуна саҥа сериал тахсаары турар тумарын Дьэ. Маныаха дьэ туох сериалы кимнээх оонньууллары бу туһунан эмиэ биһиги биирдиилээхтэрбит биир бастакыннан билистилэр, ону эмиэ кэпсиэргэ биһиги бэлэммит. Уонна WhatsApp-таахпыт биһиги. Оннотон бу WhatsApp-пыт үлэлиир, бэйэҕит эҕэрдэ тылларгытын, кэрэ кэпсээҥҥитин, оннотон һэргэх солуннаргытын үлэстиэххитин сөп, биһиги хайаан да манна ааҕан иһитиннэриэхпит. Аха, онотон биллэн турар уйулҕа үөрэхтээҕэ эмиэ бүгүн сарсыарда эһиэхэ тустаах сүбэтин биэриэҕэ. Бу оскуоланы бүтэрэр 11 класс төрөппүттэрэ уонна биһиги көрөөччүлэрбит, оскуола көрөөччүлэрэ эмиэ болҕойорун кылгас тохтобул ол кэнтэн салгыахпыт бииргэ буолун ханна даҕаны ыраатымаҥ. Бүгүн бээтинсэ, күнү көрөөччүлэрбит үлэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ аадьуо түмүктэнэн эрэр. Дьэ, Онон дьэ күтүүлээх өрөбүллэрбит тигинэн кэллилэр. Онон бу бүтэһик үлэ үөрэх күнүгэр сулустар эһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрий, ону салгыы болҕойуҥ. Хой. Бүгүн олус суолталаах күн. Дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ элбэҕи быһаарар. Дьээбэлээх дьонтон туора туттуна сатаа. Оҕус, албынныы сымыйалыы сатаама, ону эн төрүкү даҕаны сатаабаккын. Кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Игирэлэр, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомто уур, сэлэһэн, сэһэргэһэн олус астыныаҥ. Араак, сарсыардаттан олус үпсүлгэннээх күн, ол оннугар холку, астык киэһэ кэтэһэр. Хахай, эн билигин салайар, быһаарсар кыаҕыҥ да, сэниэҥ да суох, онон ханнык даҕаны дьыалаҕа кыттыспатыҥ ордук. Кыыс, эн кэпсээҥҥинэн, сонуҥҥунан хайа да киһини сэҥээрдэр кыахтааххын. Дьону тардар дьоҕургун таба туһанарыҥ ордук. Ыйааһын, эн оҥорбут алҕастаргар дьон хараҕын симэн аахайбат. Ол эрээри аһара барбакка сиэрдээхтик сылдьарыҥ ирдэнэр. Скорпион, маҕаһыыҥҥа киирэн баран баҕарбыккын барытын ыла сатаама. Туохха сытыытык наадыйаргар эрэ ордук болҕомтону уур. Охчут, айар-тутар дьоҕуруҥ ордук сайдыбыт кэмэ. Ол эрээри ылсыбыт дьыалаҥ барыта сатанан испэтиттэн наһаа санаарҕаама. Үп-харчы дьыалатыгар болҕомтолоох буол. Чубуку, бүгүҥҥү күннээххэ тылгын кыатана туттарыҥ ордук. Киһи тыла ох, алҕас саҥараҥҥын дьону хомотуоххун сөп. Күрүлгэн, истиэнэ нөҥүө туох даҕаны көстүбэт диэн ким этэрий? Эн сэрэйэн көрөр, таба таайар дьоҕуруҥ хайа да ыарахаттары, харгыстары быһаараргар көмөлөһөр. Балыктар, уларыйыылар үтүөнү эрэ аҕалыахтара. Хайа баҕар хорсун быһаарыныҥ соһуччу үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Ата халҕыы тэттик солуннарбытын истиэххэ. Snoop Dogg диэн аан дойдуга киэнник биллэр ырыаһыт рэппер бу кыылларга, дьэ кыылларыгар анаан таҥас коллекциятын таһарда. Аха, бу ырыаһыт этэр эбит. Мин оҕолорум, сиэннэрим кыра эрдэхтэриттэн кыыл таптыы улааттынар, кинилэргэ эппиэтинэстээхтик сыһанастылар диэн дьэ бу анаан-минээн ыттарга таҥас коллекциятын оҥорбут эбит. Дьэ интириэһинэй. Оннук буолуо таһанаатахха, наһаа үчүгэй дии. Миигинэҕэр маандыктар диэбит. Аннык курдук. Онтон Дьокуускай аллараа бэстээх хайысханнан Ирбис сыаната бэҕэһээҥҥиттэн, этинньи үрбэт өрүс күнүттэн тыһынчаҕа диэри түстэ. Бу туһунан Лена Вод сервис компания салайааччыта Борис Строев иһитиннэрэр. Маннык сыана ахсынньы онус күнүгэр диэри Хатас, Павловскай хайысханнан кыһыҥҥы суол арыллыар диэри туруоҕа диэн бэлиэтээтэ. Санатан эттэххэ, салгын олбохтоох суднолар Дьокуускай куорат 202 микрорайонтан Аллара Бэстээх күүтэр саалатыгар диэри күн аайы сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ сэттэ чааска диэри айанныыллар. Онон күнү көрөөччүлэр эһиги номнутун иһин айанныаххытын сөп, өскөтүн наһаа барыаххытын баҕарар булха. Бу иннинэ сыана биллэрдик улааппыта, үс аҥаар тыһыынчаттан өссө бэл диэтэр түөрт тыһыынчаҕа диэн сыыспат буллахпына эппиттэрэ. Дьокуускай куорат олохтооҕо биһи кыһыммытыгар анаан-минээн халыҥ ыстааны оҥорбут. Унтууну кытта кэтэргэ олус табыгастаах Дильяна диэн кыыс оҥорбут эбит. Кини этэринэн атыы-эргиэн кииннэригэр халыҥ ыстааннаах маҕаһыыннары кэрийиэх оннугар бу курдук судургутук устуохха сөп диир. Дьон бу ыстаан уһун остоох атах таҥаһын кытта кэтэргэ үчүгэйин бэлиэтээбиттэр. Көрөбүт. Ылан устан кэбистэ да. Үрдээх табыгастаах диэн этэр кини. Аха, үрдээх интириһинэй. Атын икетэргэ миһаных премьера Володя. Устарын усту, аттана хайдах кэтаҕаны дии курдук кими эмэ көрдөһүөххүн наада курдук буолуу да. Наһаа удургу үчүгэй баҕайы дии. Аха. Уонна биле унтууну кытта чахчы үчүгэй кылгас соҕус буолар буллаҕа дии. Номнуо дьон биһирэбилин ылбыт. Онтон аан дойду үрдүнэн бастакыннан бу Арктикатааҕы тоҥ балык киинэ Дьокуускайга Атласовтар уһаайбаларыгар арыллар. Упсынан бу саха дьоно эргэтэ биһиги бу тоҥ аспытын этэргэ буллааны деликатес буллааны дии күөрчэхтэн хагалаан этэргэ ылы бу туох диэн буоларый кыһыллыбыт балыгы олус биһиги сиэрбитин сөбүлүүбүт. Онтон тыйыс тымныыбытын туһанан бу ыпыраас килэркэй муус үрдүгэр саха бүлүүдэлэрэ буһан ураты амтаннанан тахсаллар. Маннык Арктикатааҕы тоҥ балык улахан киинэ Никитин Мэҥэ сиригэр бар сото комплекска арыллыаҕа. Атласовтарга биһиги биирдэлээхпит Нюргиана Егорова бара сырытта. Атлаһаптар уһаайбаларыгар дьэ үс миэтэрэ дириҥнээх бу таһыттан көрдөххө оҕус быһыылаах булууска киирэн турабыт. Манна дьэ бу ый бүтүүтэ Строганина аан дойдутааҕы киинэ арыллыаҕа. Николай дьэ күнүнэн Дьэ араас балык барыта бар. Биһи билин көрөн талан бараммыт дьэ бу сүөй баай муксуун лаптевых тикси дьэрэ муора балыгын балык били. Ото бу билин пока балык кыһыр хир оҥоруохпут. Бу кэнниттэн холура алгыска бараллар дьоннор. Хахалы ужин алгыстаах асаһыыллар. Оннук курдук бэйэтэ программа ыла. Дьэ. Дьэ. Маны ылабыт. Ылаҕын туустаах перец. Атын васаби диэни билбэппит. Хэп, ити кэлии кэлии муктар кини. Витаминмит барыта астыңы. Хөбөйө Строганина киинигэр дьыбыллаана араас балык арааһа киириэҕэ. Холобура, ол арктическай голец, Мурманскайтан эмиэ астар кэлиэхтэрэ, муора астара, тюлень, киит этэ кэлиэҕэ диэбиккэ дылы Ити инникитин көрдөхпүтүнэ хэп. Строганина даһаамай көһөрүн көрүн, онон була бары дьарыктаналлар, кэннэ бары Арктика тололорун норуоттар. Онно була биһи улахан сири уонна улахан территорияны ылан олорбут быһыытынан биир строганина холобура хаамай биһиэнэ буолуон сөп диэн эптэ. Ол иһин буоллана ити бу строганина центрын Арктика диэн тэрийэммит ыытан үллэтэн эрэбит. Манна былааннаммыппыт ыраатта тоҕо яхана аанда строганины көрдөрөн көрө буолар. Ол иһин бу ити Коля тугу мууска эмиэ стратегия токкуйдаан аан дойдуга бастакы буолуо холобура наһаа үчүгэй олох үчүгэй бай идея. Билим буллаҕына туох баар? Хахабыт сирин балыктара баар буолуо. Ону таһынан буллаҕына жеребятинабыт уонна билин туох көрдөрүө. Быары буһарыахпыт мууска. Хэ? Биһи буллаҕына атын регионнартан атыннарбыт диэн биһи барыты туох тымныынан буһарабыт. Атын Арктика дойдулары эмиэ бары холура центр арктического туризма индианнары арыйаллар аайы. Биһи оннук хаттара Арктикаттан хаалаары гынныбыт диэн ыксал буолла. Бу хаһа барды һэ. Блендердиибин, һэ блендердээн бараммын хайыбыт сиидэлиибин. Биир дэҥиир туох тоһох олох ынырык үчүгэй нежный сымнаҕас консистенциялаахпыт. Тоҕо биһи строганинабыт холура саха быһаҕа кыта барар иһэм. Тоҕо этэргэ холура биһи ол строганина көрдөбөхтүнэ балык эрэ буолбакка ол бэйэбит туристарын ырабыт бастакытынан хэп. Иккиһинэн була сахабыт быһаҕын атылыыбыт сэп. Уна сии турдахтарына сокомустаан саайабыт. Хэп. Итинник курдук хэп. Маны кэлгитэ. Оччо слой-слой хаһа, быар, ити бырпа. Быары кытары, тоҥ быары кытары бырпах. Барыта натуральный буолуохтаах. Хэп. Дьэрэ. Курдук аньаккар киирэн ууллаалар. Да. Онды күчөй ба. Онлы бырпак ыһаакканта. Чаще бат. Бэти бэтин дополняйдыр. Ыһыах амсана кэлэн бара. Собо барахсанаттан хас биирдии саха киһитигэр чугас аспыт буолар, оннуттан собо туһатын туһунан да уонна бу рынокка төһө сыаналаах туралларын салгыы сюжетка көрүөххэ. Бу Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр Таалай күөл үрдүгэр турбут собоҕо анаммыт пааматынньыгы уон сыллааҕыта туруорбуттара. Биллэн турар, урут руккаттан өбүгэ аҕаттан улуу эбэлэрбит көмүс хатырыктаахтарыттан күндүлээн элбэх дьоҥҥо абырал буолбуттара. Бу собоҕо турбут пааматынньык биһиэхэ саха дьонугар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолан турдаҕа. Сахабыт сиригэр барыта аҕыс сүүстэн тахса тыһыынча араас күөл баар. Арассыыйаҕа биһиги өрөспүүбүлүкэбит саамай элбэх күөллээх эрэгийиэннэр ахсааннарыгар киирэр. Дьэ бу күөллэргэ саха собото уутуйан олохсуйан кэҥээн-тэнийэн олорор. Урут уруккаттан өбүгэлэрбит куйуурдаан, илимнээн, муҥхалаан, удьуордарын салҕаан кэлбиттэрэ уонна күн бүгүн үтүө үгэстэрин ыччаттара салгыы сылдьаллар. Собо барахсан кураан дьылларга, аччык кэмнэргэ тыын уһатааччы, өлүүттэн быыһааччы буолара. Уоттаах сэрии да кэмигэр үгүс саха ыалын хоргуйууттан быыһаабыта история чахчыта. Түөлбэ-түөлбэ аайы собо араастаах, саамай бөдөҥ уонна эмис соболор Кэбээйи, Бүлүү улуустарыгар бааллар. Ордук Кэбээйи улууһугар баар аатырар Улуу Эбэ, Нидьили собото бэйэтин кэмигэр бүтүн Сойуус үрдүнэн суон сурахтаммыта. Соҕурууттан араас үөрэхтээхтэр кэлэн бу дьикти көстүүнү үөрэппиттэрэ. Билигин даҕаны Нидьили собото Арассыыйа таһымыгар тахсар. Соторутааҕыта бастакы ханаалга Елена Малышева ыытар «Жить здорово» биэриитигэр бу күөл соботун ырыппыттара, доруобуйаҕа туһатын кэпсээбиттэрэ. То есть это, ну, область, какая территориальная единица Якутии, где располагается вот это озеро, которое мы вам показываем. Озеро знаменито со времен Ивана Грозного вот этим кобяйским карасем. Этот карась там живет себе, поживает, становится, посмотрите, каким здоровенным и жирным. Саха собото селен диэн ааттаах микроэлеменинэн баай эбит. Бу микроэлемент онкология ыарыытыттан ыраах сылдьарга көмө буоларын бэлиэтииллэр. Ол селен киһи холобур иһиэтэҕинэ да организмга туох уратылааҕа селен киһи организмыгар элбэх буоллаҕына кини биир кэм төрүү элбии турар раковай клеткалары суох гынарга көмөлөһөр. Ол кини киһи иммунитетын бөҕөргөтөр. Киһи этигэр хааныгар раковай клетка хаан баарар мэлдьи баар буолар, оны биир кэм үөскүү турар, оны биһи иммунный клеткаларбыт окуһанар хуох гыналар. Холобур, киһи иммунитета мөлтөөтөҕүн раковай клетка элбиир уонна үөскээн киирэн баран искэн. Онтон бу селен микроэлемент бар буоллаҕына, ол көмөлөһөр киһиэхэ, киһи организмыгар көмөлөһөр. Күндү көрөөччүлэр биһиги бааһынай ырыынагар кэлэн турабыт. Бары билэрбит курдук собо бу манна арааһа баар. Көрөбүт. Ол курдук манна Уус Алдан собото баар эбит. Бу киилэтэ 2 мөһөөх. Итиэннэ кини аттыгар бу Кэбээйи соболоро бааллар эбит. Киилэтэ 2 мөһөөх биоһун. Манна эмиэ бу соболор бааллар эбит. 2 мөһөөхтөөх, 2 мөһөөх биоһуннаах. Бу сибиэһэй диэн хайаабыттар бу муҥха кэннэ аҕалбыттар быһылаах 3 мөһөөхтөөх эбит киилэтэ. Уус Алдан хобото баар эбит 3 мөһөөхтөөх. Уонна бу Кэбээйи соботун бу олох кыһылынан суруйбуттар эбит 3 мөһөөх биоһун соккуобайдаах киилэтэ. Ырыынакка хас муннук аайы Кэбээйи соботун атыылыыллар эбит. Киһи сорох ардыгар саарбахтыыр санаата кэлэр. Дьэ хайдах чопчу бу дьиҥнээхтии Кэбээйи собото буоларын быһаарабыт. Бу ыйытыкка хоруй булар санааттан биһиги Кэбээйиттэн төрүттээх артыыс, ыытааччы Клим Федоровы кытта кэпсэтэргэ сананныбыт. Онтон эн хайдах талыаххын сөбүй? Ол онно эн талыаххын сөп элбэх соботтон кинини ордороҥҥун кини кытархай буолар, кини бөдөҥ буолар. Кинини эн буһардаххына миинэ үүттээх курдук буолар. Ону тэҥэ өрөҕөтүгэр хобу курдук халыҥнаах дьэҥкир баар буолар. Ол кини сыата. Бу минньигэс барыта эйиэхэ күүһү биэрэр. Барыгытыгар минньигэстик аһаа. Көмүс хатырыктаах барахсан салгыы тэнийэрин туһугар айылҕабытыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһарбыт булгуччулаах. Аныгы кэм экологиятын кыһалҕалара баара-суоҕа аҕыйах кэм иһигэр бу балык бииһин-ууһун суох гынан кэбиһиэхтэрин сөп. Төрүт дьарык, өбүгэ үгэһэ эмиэ кутталлаах балаһыанньаҕа тураллар. Кэлин ыччат сайдыы суолунан куорат сиригэр олохсуйда уонна айылҕаттан арыый тэйдэ диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыны уонна төрүт үгэһи илдьэ сылдьыыны болҕомто киинигэр ыларбыт уолдьаста. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит үстүгүлүтүө сардынан онтон хасар дааҥҥыттан аргылана хаһайкалар тугас сынабыт киһэ диэн мэлдьи ыйтар буолуохтаахтар Дьэ, наһаа туох вопрос. Дьиэ кэргэнтэн. Тугу иһибитий, тугу иһиэхтымара? Хасар да туйан тураатта, хасар да туга аһыыбыт. Хасар да туран туран баран күнүс туга аһыыбыт. Ити курдук оттон элбэх хаһайка итинник вопростарга кэлбит буолуохтаахтар. Онон онтон биһиэхэ Киэһэ туга сынабыт диэн үрдэ үчүгэй мана халандар биһиэхэ оҥорбуттар. Ты биһиэхэ булуу да эһиэхэ оҥорбуттар, һэ биллэн турар. Маны буллаҕына быһаарыаххара харгылаана. Дьэ, бу оонньуулаах халандаар эбитсэ, бу чыыһылаларынан, холобура бу маннык туохтарынан талан ылаллар булаа дии. Мин 18 сиэтим холобура 18 сеп, онно тугу иһиибитий? 18-ы көрөбүт, запеканка. Ити курдук, оонньуу курдук бэйэҕит талаҥҥыт астыаххытын сөп. Олус интэриэһинэй дьон онтон били наһаа холобура толкуйдаабакка, ыгылыйбакка эһиги манна көрдүгүт даҕаны тута хайыаххытын сөп. Ааптар Юлия Пестрякова халандаар атыланар сирэ книжный маркет маҕаһыыннарыгар уонна биирдиилээн атылаһааччыларга бааллар. Бу аймахтаргытыгар, чугас дьоҥҥутугар сэргэх бэлэхтэһиигэ оҥоруоххутун сөп. Бора буолбатах өссө билгэлиир, сүбэлиир халандаар эмиэ баар күн доҕоттор. Халандаардарбыт олох биһиэнэ улахаттар. Били дьиэ тугар истиэнэтигэр гин ыйаатаххына олох туоттааттаах. Миигин туох күүтэри диэн баран эмиэ маннык Хараххытын химэҕэр сөп. Харахпытын химэбит, дьэ холобура маннык хайан көрүөххэ дии. Аха, таллым. Паң, Аҕуһуон. Дьэрэ миигин туох күүтэр эбитий? Соһуччу дьол диэбиттэр. Соһуччу дьол күүтэр диэбиттэр. Олус үчүгэй. Дьэ курдук эмиэ оттон бу халандаары ылаҥҥыт, бэйэҕитин билгэлэниэххитин сөп. Интэриэһинэй баайы дии. Мин манна пүн гынан 5-2 диибин, 5-2. Тан тан чэбдигир, эккин сиҥҥин уһугуннар диэбиттэр. Ити бар дии. Ол ата бүгүн мин спортзалга барыахпын сөп эбит. Диэн эмиэ холбура этиэххэ наада эбит. Уонна эмиэ маннык холбура дьэрэкээн ойуулаах, сахалыы улахан били буукубалары хөбүлүүр дьоҥҥо бу маннык сахалыы үрдээ сүйдүк куруллубут эмиэ халандаара эһиги эмиэ үрдээ сүйдүк атлаһан ылаҥҥыт чугас дьоҥҥутун бэйэҕитин үөр-дүөккүтүн сөп. Онтон инник курдук халандаардарбыт биһиэхэ манна ыла үстэр. Онно эһиги ити книжный маркет маҕаһыыннартан, онно биирдиилээн атылаһааччылартан атылаһыаххытын сөп. Оттон мунна халхы бу WhatsApp руктарбытыгар киирэбит, биһиэхэ наһаа үчүгэй солун ыыппыттар. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторун үтүө хассардан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Лаабыда диэн эбэбитигэр олохтоох дьаһалта көҕүлээһинэн нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ күүлэй муҥхаҕа сылдьан кыстыыр балыктарын ыллалларыгар баҕарабыт диэн онно бу наһаа үчүгэй хобо бөҕө хаатыскаты ыыппыттар көрөбүт. Наһаа үчүгэй элбэх элбэх элбэх. Биһиги махтанабыт эһиги курдук ити сонуннаргытын үллэстэргитигэр. Онтон өрөспүүбүлүкэбит сонуннаргын биһиги билигин салгыы көрүөххэйиҥ уонна истиэххэйиҥ. Эһиги эмиэ сонуннаргытын WhatsApp-ка ыыта турун билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Сонун салгыыбын. Москваҕа Хоту Сибиир Уһук Илин төрүт олохтоох норуоттар тылларын уонна литератураларын учууталларын бүтүн Россиятааҕы үһүс съезтэр буолла. Дойду киинигэр 120 делегат 28 регионтан тиийэн кыттыынылла, семинарга Саха сирин учууталлара эмиэ сырыттылар. Съезд сүрүн тиэмэтэ тыл үгэстэрин харыстааһын уонна сайыннарыы. Эксперттэр төрөөбүт тылы, литератураны, культураны ыччакка көдьүүстээхтик үөрэтии ньымаларын кэпсээтилэр, ырыттылар. Билигин үөрэтэр тылга үөрэтэр учебникпыт суоҕа олус куһаҕан. Оҕо төрөөбүтүнэн ийэ тылын истиэхтээх. Ийэтиттэн, дьонноруттан уонна кинини ол тыл барса сылдьыахтаах үйэтин тухары. Биир тылбыт эмиэ атын тыллар курдук бу билигин эппиттэрин курдук хүтүөҕэ диэммин наһаа куттанабын. Вот орфографиябытын алфавиппытын көннөрдөхпүтүнэ биһиги будем жить. Олор хайдыахпыт диэн аныыбын. Бүлүү улууһугар күн бүгүн 205 доруобуйатыгар хааччахтаах инбэлиит дьон олорор. Кинилэргэ анаан сыллата инбэлииттэр декадаларын тэрийэллэр. Ол чэрчитинэн доруобуйаларыгар хааччахтаах нэһилиэнньэ араҥата улуус салалтатын уонна тустаах тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсөн, кыһалҕалаах боппуруостарын ырытыстылар. Маныаха киирбит ыйытыыларга мустубут дьон үгүстэригэр тута хоруй биэрэн, көрсүһүү көдьүүстээх буолла. Тэрилтэлэр салайааччылара киирэннэр аһаҕас кэпсэтиилэрэ, боппуруостарга эппиэттээһин буолла. Декада чэрчитинэн хас сыл ахсын биһиги куораппыт дьаһалтата көмөлөрүнэн баанньыкка босхо сунааһын буолар. Ол декада эрэ кэмигэр буолбакка, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо чэпчэтиилээх суунууну олохтуохха наада диэн үчүгэй этиини киллэрдэ улууспут баһылыга Сергей Николаевич Винокуров. Бу курдук биһиги тэрээһиннэрбитин барытын улуус дьаһалтата үбүлээн көмөлөһөн оҥороллор. Аан дойду таһымнаах эти уонна балыгы кыһар киини кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль кэмигэр Дьокуускайга арыйыахтара. Саха дьоно-сэргэтэ тыйыс тымныыбытын туһанан төрүт ас-үөл ураты амтаннааҕа буолбут кыһыллыбыт балыгы, тоҥоруллубут күөрчэҕи, эти быары сиикэйдии аһаан сиэн маанылаах сандалыга күндүлээн кэллэҕэ. Бэйэ аһын мууска буһаран көрүөхпүтүн сөп диэн санаа Россияҕа Саха уонна Арктика куукуналар амбассадора Николай Атласовка кэлбит. Эникитин түлүөн киит этэ кэлиэхтээх улахан Арктикатааҕы киини сотоҕо арыйар былааннаахтар. Хаамай үчүгэй строганина иһиэххин баардаххына, хака хэрийэр кэлэҕин диэн. Онон хайаан баран давай дьэ кыдьык строганина центрын арыйыаххынан. Бу хаха барды һэ. Кубаха хаата. Икки халгыннаах. Холор эн сыалайы хетахан тоң кытаанах пай болар ди. Манна буллаан олох сиэтэ канякар киирэн бэйэтэ уулла уулла. Эриллэн киирэр. Маны кэлгитэ. Оча слой слой хаха быар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнубаҥ. Ситиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Арассыыйаҕа Ийэ күнүн көрсө бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаахпыт. Биһиэхэ Саха Республикатын үлэ уонна социальнай сайдыы министрин солбуйааччы Афанасий Постников ыалдьыттыр үтүө сарынан. Үтүө күнү. Сарда. Отон бу дьэ сыл түмүктэнэн эрэр Ил Дархаммыт ийэлэри чиэстээтэ. Бу былааннаммыт үлэ барыта олоххо киирдэ дуо? Бу сыл устатыгар бары билэргэ курдук ийэ сылынан биллэрилден бу үлэлээн хамсаан кэллибит. Онон бу былааннаммыт үлэ барыта тиһигэр тиийэн билигин бу сыл түмүгэр Ил Дархан бэҕэһээ бу биһиги чулуу ийэлэрбитин ыҥыран ылан чиэстээн бу Дьокуускайга ыҥыран наҕараадалаан барда. Онон буллаан туох диэн этиэххэ наада бу ийэ диэн ийэ буллаҕа дии. Биһиги туох баар хаҕаланыыбыт партияттан хаҕаланар биһиэлэрбитигэр махтанабыт, биһиэлэрбитигэр сүгүрүйэбит. Кинилэр үтүө тылларынан, кинилэр үтүө хүбэлэринэн биһиги олохпут барыта бара турар. Онон урут-уруккаттан ийэ ууһа диэн биһиэхэ хахаларга уруккаттан бар. Онон бастатан туран бу биһиги ийэлэрбитин барытын барыларын бу кэлэн иһэр Россия ийэтин күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онон тус бэйэбит ийэлэрбитин барыбытын эҕэрдэлиэххэйиҥ уонна кинилэри ытыктыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Ата Россияға бу ие күнен биһи белетәре жабыт маны Саха сиригэр жа туох тэрээһиннэр былаанналларый? Ото бу уже сыл устатыгар биһиги былааннан үллетен келлибит. Манны буллагана элбэх оҕолоохтор бут биһеннere сылтан сыл элби тураллара биллер акайригер. Онон буллагана бу 33 тыһынча ыл бар элбэх оҕолоох. Онон бу элбэх оҕолоох иелери кытта бу кинер дурубияларын көрөн, боско бу брастары кытта үлелэһэн, спортивный заллары кытта үлелэһэн бу жарыгыран келлилер. Мана таһынан булан бу иелерге диэн бу қас бидди улус салаячыта аға бағылыға бу мероприятияларын бартын тухайдан ыттылар. Онны то бу боларын курдук сылай бихеқы бу диекерген конкурстары боларгар манны ияға туханнақ мероприятиялар болдылар. Онтон бу бәғә то билерби курдук биге ияға үрдүк мақтал ден қолубра бу Людмила Слепцова. Кайярдаақтын Верхоянскайттан бәғә улхан наградын тутта. Мана таханан болан Афанасия Арьянова, Арьяновна Канабулова ден сунтартан төрүттәк бу эдер багай уон оҕолоох ие эме награда тутта. Мана таханан 19 бу сакабыт сиригер самай чулуу иелер бит бары награданы ылла ден текканада. Уну то киннерге анан эме бу мероприятие баҕата буолла. Онон кулубра бу каспидди биһиги хамсанныбыт бу сидерилää орган бластера да болдун, олохтоох бэйн халайны да болдун. Барда бу ияга ананан сылга барда. Антон бу Россия герой иелere биһиги бу сахабыт сиригэр төһөл бахтары. Герой иелер билигин бу бәҕэһээҥҥи түмүгүнэн икки тыһыынча сүүрбэкки ылга сүүрбэ аҕыс герой ие баар буолла. Маны то урут буллаҕына бу герой иелер эмиэ бу Россия таһымынан бараллар. Билигин бу биһиги президент Владимир Владимирович Путин ыйааҕынан эмиэ бу мать героиня диэни эмиэ тоһоҕолоон туран кини тугун бачыгынын көтөхтө диэн уже буолла. Онон буллаан холобура биирдии миллиону биэрэн туран бу кинилер элбэх оҕону иитэн таһаарбыттарыгар, кинилер элбэх үчүгэй үтүө түмүктээхтэринэн көрөн бу кинилерге билигин бу награда туттарыллар. Ото бу элбэх оҕолоох иелерге, кинилер дьиэ кэргэттеригэр социальный миэрэлэр тустарынан кэпсиэххит дуо? Социальный миэрэлэр то бу билигин бу жылга чуолаан элбэх уларыйыы киттенин тиханада, холобура буллаҕына бу Россия үрдүнэн бу единовременный көмө диэн туох баар бу биһиги били урут бытарытын олорбут миэрэлэр бытын бартын холбоон пенсионный фонд нөҥүө билигин дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоохторго чуолаан туран бу миэрэ бериллэр буолла. Оҕо төрөөтөҕүнэ барыта биир халыыбынан барар буолла, биир регламенынан. Онтон буллаҕына бу быйыл сыл устатыгар биһиги министерство үлэлэһэн эмиэ холобура бу урут элбэх оҕолоохторго сир учаастага бериллэр этэ. Ону уочараппыт сүрдээх улахан республика өтүдүнэн, ол иһин буллаҕына 200 тыһыынчаны бу сир оннугар хаччыннан биэриэххэ диэн көмөнү эмиэ билигин барда. Онон то бу биһиги иелербитигэр, биһиги дьиэ кэргэттээх дьоннорбутугар сүрдээх элбэх көмө бара туран дьоннор бэйэлэрэ билиэтээн этэллэр. Онно тоннук дальше баран иһэ диэммит биһиги сүрдээҕин эрэнэбит. Билэн турар биһиги элбэхтэ кэпсиибит, сырдатабыт, онутун чахчы улууска болун, нэһилиэккэ болун, республикаҕа болун олус элбэх хамсааһын, тэрээһин бөҕөтө ыытыллар, ол биһиги биһигини биллэн турар үөрдэр. Онтон Хадыр манык статистиканы ылан көрдөххө дуу биитер оттон оҕо төрөөһүнэ хайдаҕый бу 1 мөлүөҥҥэ тиийиэхтээхпитин эмиэ сыал сорук турбута уоннаттан эти бу төрөөбүт оҕолорго эмиэ оттон туох бэриллэр дии дети столетия диэн. Дети столетия быйыл то бу ийэ сылынан анан бу уонна республика 100 сыллаах юбилейигэр анаан 100 сыллаах оҕолор диэн бу сертификаттары туттартыы дьабыт билигин даҕаны. Ол буллаҕына бу жыл бүтүөр дылы ахсынньы 31 күнүгэр дылы бара туруоҕа. Онон таһынан буллаан то бу туохтарбытыгар оҕолорго кинилэр үөрэхтэригэр холобура бэлэгэ да үчүгэй буолуоллаҕа дии. Холобура аны 10 сылынан, 15 сылынан история кирема мин республика юбилейигэр төрөөбүтүм диэн сыаллаах соруктаах болар буоллаҕа дии. Онон холобура кинилэр бу үөрэхтэригэр туһалаах боллун диэн холобура кинилэр үөрэхтэрин төлүөхтэрин сөп. Эбии үөрэхтээһин ыытыахтарын сөп. Оҕо доруобуйатын туругурдарга ыытыахха сөп. Онон холобура туохтара элбэх. Афанасий Васильевич, бу түһәсә кэлэн кэпсээбиккэр мактанабыт. Уонна сөтөгө үл биһиги ийэлэрбитигэр сүгүрүйэбит, махтанабыт. Уонна биһи көрөсөрбүт онно эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһаллар. Эҕэрдэ. Күндү күн күбэй ийэбин, бу ийэлэр күннэринэн ититик синник эҕэрдэлиибин. Куруук маннык үөрэ-көтө, доруобай буолаһарыт. Куруук эн аттыгар биһиги баарбыт. Онна түгэнэн туһанан бары ийэлэр эмиэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Бастан туран туох баар ийэлэри диэххэ тутта. Осыгын чүчлэри эҕэрдэлиэм этэ бу кэлин иһэр бырааһынньыгынан. Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны та уонна тулуур диэххэ буолта. Ийэ буолар диэн үрдээх ыарахан буоллаҕа. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бары ийэлэри Саха сирин, Саха Республикатын ийэлэрин бырааһынньыгынан итии истиҥ эҕэрдэ барыларыгар доруобуйаны, дьолу, соргуну баҕарабын. Күн күбэйэбин Саргылана Григорьевнаны чорбуштан сылдьар Хаҕарым этаттан күүстээх тапталы, күүстээх доруобуйаны, туох баар кэрэни. Ото барты учугэйи, самое главное здоровье эрэ буоллуннар. Ийэлэр күннэринэн ийэбин ититик эҕэрдэлиибин, баҕарабын доруобуйаны, дьолу-соргуну, туох баар кэрэни сырдыгы. Ийэбин кэлэр бырааһынньыгын эҕэрдэлиибин, наһаа күүскэ таптыыбын, махтанабын. Мин ийэбин Гульмира Бахтияровнаны ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин ийэ күнүнэн. Баҕарабын уһун үчүгэй оҕоҕо туох баар ситиһиини барытын, туох баар сахалаабыт уонна сахалаабыт уонна сахаланар күҥҥэр, ну, былааннарыгар барыта ситиһиини, дьолу тоску. Дьоттон бу эҕэрдэлэригэр кыттыһан тураммын мин бэйэм эмиэ төрөөбү э төрөппүт ийэбин Горохова Сардана Афанасьевнаны бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн титии синник эҕэрдэлиибин. Онотон былааннаабытын барыта хатаннын, эйигин олус күүскэ оҕолорун таптыыллар, онотон сыаналыыллар. Наһаа истиҥ дии. Түмүн эмиэ эҕэрдэлиибин, бары ийэлэри, уонна эмиэ тус бэйэм ийэбин. Оттон биһиги телевидениебытыгар саҥаттан саҥа бырайыак бөҕөтө тахсар уонна саҥа сериал оттон үгүс дьоннор күүппэ буолуохтаахтар дии. Тумарык диэн дьэ саҥа сериал таххаары турар, оннуттан бу сериал хайдах уһуллубутун эһиэхэ сиһилии кэлэр сюжетка кэпсиэхтэрэ. Санатан эттэххэ, элбэх сиэрийэлээх киинэ көрөөччү биһирэбилин олус ылар уонна саамай үрдүк рейтиннээх биэриилэргэ киирэр. Тумарык диэн сахалыы сериал уһун-киэҥ үлэтэ бүтэн, ситинньи хүрбахсыс күнүттэн көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Сериал буоларын курдук 16 серияттан турар пенедиэнниктэн чэппиэргэ диэри көстүөҕэ. Сценарий ааптара Евгения Давыдова бу кини бастакы холонуута буолар, билигин сериал сулууспатын продюсера, оттон режиссер Марина Платонова кини элбэх сериал режиссера Бу Тумарык диэн бэйэ сериала буолар. Бу Тумарык диэн сериалбыт олус сытыы социальнай кыһалҕаны арыйар диибит. Манна дьиэ кэргэҥҥэ сыһыан, төрөппүт, оҕо, дьүөгэлэр икки ардыларыгар сыһыан көстөр. Сүрүн темата бу дьахтары баттал кыһалҕата арыллар. Ровно бу бүгүн хэтинни хүрбэ бэһис күнүгэр аан дойдуга бу дьахтары баттал утары күн бэлиэтэнэр. Онуттан бу биһиги сериалбыт олох кэмигэр таххан эрэр диэн биһис этэбит. Манна сериалбытыгар уратыта диэн сүрүн геройдарга идэтийбит артыыстар буолбакка, бу кастингынан талыллан кэлбит дьон уһулунна. Ол курдук биһи сүрүн геройдарбытыгар Ульяна Лугинова, Петр Цыпандин оонньоотулар. Оннуттан бэйэбит санаабытыгар уобарастарын, оруолларын олох толору арыйдылар дии саныыбыт. Түгэнинэн туһанан көрөөччүлэрбитин биһи социальнай ситиммитигэр ыҥырабыт. Саха сериал НБК диэн биһи каналбытыгар киириҥ, хуруйтарыҥ, өрүү буоларын курдук хас сиэри кэнниттэн манна ырытыы баар буолуоҕа, онно эһиги комментарийдаргытын хаалларыаххытын сөп. Мин артыыс үөрэҕим суох. Аха, бу манна кастинг биллэрбиттэригэр ийэм миэхэ ыыппыта НВК интернет ситимигэр таһаарбыт биллэриитин. Ол онно мин оҕо эрдэхпиттэн бэйэм актриса им буолуохпун наһаа баҕарар этим. Хас биирдии кыыс оннук буолуон баҕарар дии саныыбын. Ону те төрөппүттерим ары атыннык атын кайыскага ытаннар багар билигин мамам келен ханыра болоочу мен огом бага ханаатын игин толорботу миин диэн да олиин оннук биллерини миха ыппыта. Мин бэйэм улааппыт да жекергеммер уоннаттан бэйэм да бу олорор жекергеммер маннык быһыы майгы хуох. Бастатан туран мин сценарист Евгения Давыдованы уркаттан билэбин. Мин кинини кытта ааспыт ааспытам тана биргүллээбитим. Кини миэхэ онно линейный продюсер это ол иһин бу сериал, сериал устары иһин кухнятын, ымпыгын-чымпыгын бартын билэр. Ол иһин наһаа грамотный сценарий буолбута, туох даҕаны итэҕэс хос киирбэтэх, барыта уулларга реальнайы хайаабыт этэ. Оннотон ис хоһоонун сөбүлээбитим. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык проблема биһиэхэ олохпутугар баар. Оннооҕор уста ырыттахпытына, холобура ыйталлар ди туох туһунан сериал уста сылдьаҕын диэн, ону холобура дьиэ иһигэр дьахтар баттабылын туһунан диэн эттэхпинэ, элбэх киһи кэпсээн барааччы. Ээ, мин аймаҕым или эбэтэр дьүөгэм итинниккэ түбэспитэ, итинник олорор дуоларбыта ду диэн этэн барааччыктар инньэ гынан бу олохпутугар наһаа элбэх эбит. Мин онтон соһуйдум уонна ол иһин актуальнай дии саныыбын. Бу сериалы көрөннөр, холобура, но элбэҕи толкуйдатар диэхпин сөп. Элбэх дьахтар баҕар тугу эрэ өйдүөҕэ, олохторун көрүнүөхтэрэ эр да дьон. Тумарык диэн түүн уонна сарсыарда икки ардынан халлаан сырдын иннинээҕи кэм этэллэр эбит. Ол курдук бу сериалга хараҥаҕа тыкпыт сырдык диэбиттии сүрүн герой олоҕо айылҕаны кытта ситимнээх буолара биллэр. Бу сериалга олоххо баар араас быһыы-майгы көстүөҕэ, олох мөкү да үчүгэй да өрүтэ баар буолуоҕа. Айина Аржакова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сэтинньи сүрбахсыс күнүттэн. Онон көтүтүмэҥ саҥа сериал эһэтинни хүрбэх күнүттэн номнуо биһиги ханаалбытыгар буолар күнү көрөөччүлэрбит. Онтон билигин биһиги үлэ кыбаартала кластер туһунан биһиги бу түһэ сата кэпсэбит. Көмүлүөк компания генеральный директора Ольга Григорьева бу түһэ сырдыалдьыттар түһэ сырынан. Түһэ сырда. Дьаттан бу үлэ кварталын, кластерын резиденнара буоллугут ти. Бу туһунан маны сиһилии кэпсээн эрэ. Аха. Ото бу үллэрээ күн дирбиэннээх тарбааннаах үлэ кластера диэн чөй баҕайы нууччалыы таха квартал труда. Ага, бу Министерство Дальнего Востока уонна Корпорация развития Якутии Мининноваций көҕүлээһиннэринэн хас да сылы быһаттан реконструкцияламмыт креативнай дьоннор айар-тутар кластердара диэн арылынна. Бу биһиэхэ Уһук Илиҥҥи региоҥҥа аан бастакы буолар. Онон атын регионнар биһиэхэ өссө ымсыырар буолуохтаахтар. Биһиэхэ Саха сиригэр сүрдээх элбэх айар-тутар дьоннордоохпут. Оттон аан дойду барыта даҕаны билэрэ буолуо. Ону биһи бу туой арт диэн туойтан оҥорор маастардарбыт уонна быйыл саҥа арыйбыт Алтан арт диэн алтантан бу киэргэллэри оҥорор хайысхабытын бу квартал труда киллэрэр кэриҥнээхпит. Бу квартал оттон уруккаттан биһи кэтэһэр этибит. Холобура бу айар тутар дьон бары бииргэ түмсэр сирдэрэ баар буоларын хаачый буолуо этэ диэммит. Онуоха бу холобура ремесленниктар, НХП народное прикладное искусство диэки үлэлиир дьоннор эрэ буолбакка, ремесленниктэр эрэ буолбакка, бу киинэ устар дьон, хаартыскаҕа түһэрэр дьон, бизнеһи сайыннарар дьон бары киирэннэр бу Хахабыт сирин сайдыытын өссө биир кэрэ кэрчигэ буолар диэммит биһиги көрөбүт сөп. Оннуттан чуолаан этэр буоллахха холобура ханнык баҕар билигин салаа сайдар кыахтанна. Тоҕо диэтэххэ бу көстөн турар «Сделано в Якутии» диэн логотиппытын биһиги Роспатеҥҥа торговый знак быһыытынан көмүскээтибит. Онон элбэх улуустартан даҕаны хас биирдии республикабыт киэҥ араҥатыгар олорон дьарыктанар ремесленничествоҕа бу оҥорон айан тутар таһаарар дьон биһи ассоциациябыт нөҥүө бу торговый знагынан туһаныахтарын сөп. Бу биһиги көмүскэллээх буоларбытын мэктиэлиир Знакпыт буолар, бэлиэбит буолар. Ол аата бу Саха сиригэр оҥоһуллубут диэн хамсааһыҥҥа мин буллаҕына бэйэм тугу эрэ оҥорон бараммын, эһиэхэ резидент буоламмын эһиги знакын тутуохпун сөп дии. Тутуоххутун сөп. Аха. Онон миэхэ туора холобура маны көмө курдук баар буолар дуу. Саҥа хаалааччыларга. Сүрдээх элбэх көмө баар буолуоҕа. Онтукабытын буллаҕына биһиги бу урбаан министерствотын нөҥүө күн бэҕэһээ биһиги бары мустаммыт, сүбэлэһэн, онуоха бу урбааммыт министрэ бэйэтинэн кэлэн эмиэ бу урбаанньыттары кытта көрүстэ. Уонна бу «Сделано в Якутии» диэн знагы бэлиэни туттар дьоннор правительствобыт анал көмөтүнэн эмиэ туһанар буолуохтара. Онтон эмиэ мэхэнэхпэр контрол эмиэ баар буолуохтаах. Холобура, мэни киһи ылладаҕына итини турар да турар булаҕына дьон били эрэнэн атыласпыта холобура качество өттүнэн мөлтөх, куһаҕан иин буллаҕына инне хайдаҕый? Аха, биһиэхэ буллаҕына визуально көрөр бэлиэбит атын Якутия твоя сила духа диэн. Биһиэхэ бу кэнники туризмы кели кэлэр дьон били въездной туризм диэн ааттабыт дии, киирии туризмы хайыннары программата ылыллан наһаа үчүгдүк үлэлээн эрэр. Онтон бу сделано в Якутии диэн бэлиэ бу качестволаах оҥоһук диэни мэктиэлиир буолар. Онуоха биһиэхэ экспертэрдээхпит. Биһиги бэйэбит чилиэммит, ассоциациябыт учредителя Катерина Романова бэйэтэ патентный поверенный буола үүннэ. Ону таһынан юристардаахпыт, уонна ол экспертный совет холобура көрөр. Бу оҥоһук манна оҥоһуллар дуу, манна үлэ миэстэтин арыйбыттар дуу, уонна оҥорор мала-сала төһө качестволааҕын эмиэ көрөллөр. Ол үчүгэй. Уна бу мына бэлиэ хадыр ис хоһоонун хайыхма мээнэ бу холобур ортотугар тугу ити күн дуу туох дуу. Бу ортотугар күн турар. Аха. Онтон кытыытынан биһиги дьоммут сэргэбит. Аха, бу бэлиэбит үрдээх улахан конкурсу ааспыта. 2019 сыллаахха биһи тэриллибиппит. Онтон бу конкурсу социальнай ситим нөҥүө уонна үрдээх элбэх министерство уонна общественниктар куоластаабыппыт. Онуоха бу бэлиэни биллэр дизайнер Мария Сафронова оҥорон кыайбыта. Онотон бу биһиги киэҥ сахабыт сирин, биһи күҥҥэ сүгүрүйэрбитин, уонна бары бу тоҕо төгүрүгүй, тоҕо диэтэхэ кини харысхал быһыытынан диэн, уонна бары сомоҕолоһуулаах, оһуохай курдук күн тула эргийэ сылдьар бэлиэ буолар. Онуоха бу халлааммыт уонна оппут бу үчүгэй баҕайы туохтар өҥнөр туттуллубуттар уонна кыһыл кыайыы хотуу билиэтэ буолар. Дьэ чахчы. Өрүү үрдүк ыдьахха диэн уонна буоттан сделано в Якутии диэн брэммытын биһиги киэҥ эйгэҕэ кэпсээн сайыннаран нууччалыы эттэххэ продвигайдаан атын Россия да буоллун атын араас араҥатыгар таһаарыахтаахпыт качестволаах продукцияны диэн ис хоһоонноох. Атын эн бу бэйэн көмүлүөк компания генеральный директора буолан, то көмүлүөк компания эмиэ саха дьонун хэргэтин оттон үрдүк биһилэбилин ылар, хакалы иһитинэн буоллун, туттар малынан буоллун дии. Маныаха оттон тоҕо бу эн саха сиригэр оҥоһуллубут диэн бу хамсааһына холобура киллэрэргэ хахабыт сиригэр? Кистэл буолбатах, уруккаттан хас да сыл буолла, уонча да сыл буолуо да, биһиги рынок үлэлээбит уһатта сыл буолла. Ол тухары биһиги айан-тутан таһаарар оҥоһуктарбытын атын омук урбаанньыттара уоран-талаан оҥоруулара үрдээх элбэх. Ону буллаан оттон үгүс киһи публикация буоллун, эбит ол аата уруһуйдара, уруһуйдарын, оҥорбут айымньыларын уонна бу унтууттан хаҕалаан атын даҕаны хомуска быһахха тиийэ копиялыахтарын сөп диэн биһиги үрдээх элбэх төгүрүк остуолу ыытан, кэпсэтиилэри ыытан, бу бэйэбит сомоҕолостохпутуна эрэ бу дьыаланы кыайыахпытын сөп эбит диэммит туруулаһан үлэлиибит бу кэнники кэмнэргэ уонна эһиги авторскай быраапкытын көмчүлүүр буоллахтарына, эһиги бу знактаах бу бэлиэлээх буоллаххытына ханна баҕарар уонна патеннаах бэйэҕит торговай бэлиэлээх буоллаххытына бу бэйэҕит көмүскэллээх буолуоххут диэн ханаанан оҥоһуллубута. Уонна биир өссө үчүгэй хонуммутун кэпсиилигэбиппин. Бу мин кэтэн олорор киэргэлим бар. Бу алтан аар диэн эмиэ Көмүлүөк саҥа салаата буолар. Аха, мен бирге үлелиир дьонум бу биһиги хаҥа хайысхабыт туһунан эмиэ кэпсээр диэннэр эппиттэрэ. Онон бу кэтэн кэллим, онно көрдөрөбүн. Бу алтантан былыр-былыргаттан биһиги дьоммут харысхал оҥороллор этэ. Ол хадара умнууга хаалла бу тоҕо диэтэххэ латунь, медь чэпчэки сыаналаах диэннэр сорох дьоннор били биһиги үрдүк сыаналаах холобура үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс буолуохтаах диэммит саныыбыт. Онтон алтаммыт биһиги бэйэбит сахабыт көмүһэ тоҕо эрэ умнуллан хаалан эрэр. Ону эмиэ саҥа хаттыгаска таһаараммыт алтан аар диэн туохпутун хайысхабытын айдыбыт. Ол үчүгэй биһиги көрөчү битин бирсен ылыктара буолуо диэханыбыт. Бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Барта ситиһиини баҕарабыт. Кылгас тохтобул ол кэнтэн салгыахпыт бииргэ булун. Өстөгүл үтүө сана күнү көрөөччүлэрбит киин куоракка чаас оруобуна саҥа күн биэрии саха телевизорыгар аҕарда булуктна эһиэхэ. Оттон халхы ватсаптарбытыгар киирэбит, номнуо дьабы холоннарын үллэстибиттэр, эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Онон то биһиги эмиэ биир бастакынан ааҕан тиэрдэргэ тиэтэйэбит эһиэхэнэн республикабытыгар ийэ сыла, онуттан Россияҕа ийэ сылын кэлээри турар. Дорооболорун күн күбэ ийэбитин, хос-хос эбээбитин, ийэлэр күннэрин эҕэрдэлиибит, өссө да чэгиэн доруобай буол, махтанабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт тоҕоһонун ийэбит ааспыта Васильевтар, Осиповтар, Лыткиннар эҕэрдэлэрин ыыталлар диэбиттэр. Оны дьэ олус үчүгэй хаатыска ыыппыттар, дьэ бу курдук оттон эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт, ийэҕит, эбээҕит, доруобай, чөл олохтоннун. Онтон бүгүн Сахабыт сиригэр күндү көрөөччүлэрбит Олоҥхо күнэ. Олоҥхо бу үрүйэ утуну ыраас, үйэлэрин уордаан кэлбит модун тыыннаах саха тылын төрдө-төрүтэ буолар. Олоҥхоһут этэн тыынан туойан бардаҕына биһиги тылбыт, ойуулуур дьүһүннүүр күүһэ-күдэҕэ эриэккэс эйгэтэ эгэтэ-дэгэтэ тойуллар толбоно араас өҥүнэн арылыйа оонньообутунан барар. Бу 2005 сыл хэтинни хүрбэ бэһис күнүгэр биһиэхэ барыбытыгар дьоһун суолталаммыта. Бу күн ЮНЕСКО олоҥхону киһи аймах тылынан уонна өйүнэн айбыт култуурунай нэһилиэстибэтин үйэттитэн үйэҕэ бэриллэр күндү баайа диэн аан дойду шедеврынан шедеврдарын ахсааныгар бу киллэрбитэ. Онон бу улахан ситиһиибитин кэрэһэлиир биһиги республикабытыгар Олоҥхо күнүн олохтоммутунан олохтоммута ити сыл уонна бүгүн бу Олоҥхо күнүн бэлиэтиибит. Онон биһиги барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибит. Чахчы олоҥхоһуттар олус элбээн эрэллэр. Анал стипендиянаммыта. Уонна оттон ити Олоҥхо Баатыл диэн холбура биһиэхэ эмиэ бырайыактаахпыт уонна араас хабааннаах тэрээһиннэр бөҕөтө дьэ баар буолан эрэллэр. Олоҥхо ыһыаҕыттан хаҕалаан дии. Ол олус үөрдэр. Оннуттан билигин эдэрдиин эмэнниин бары бу олоҥхону кыдьык эҥээрэн эрэллэрэ үрдээх хайҕабыллаах дьыалаттан халкы күммүт дьылыга туруга хайдаҕын көрүөх хаам. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга 34, илин эҥэр 35, соҕуруу улуустарга 25, онтон Бүлүү бөлөх улуустарга 34 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-1, арҕаа улуустарга 25, Халаман диир улуустарга 33, онтон Дьааҥыга 35, хотугулуу арҕаа улуустарга 30 градус тымныы диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Онтон Дьокуускай куоракка билигин 38 градус тымныы, салгын баттааһына 769 миллиметргэ тэҥнэһэр, салгын сиэгэ 70 бырыһыаҥҥа, хотугулуу арҕааттан 2 метрга диэри түргэннээх тыаллаах. Күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа, күнүһүн киин куоракка 33-35 градус тымныы. Оттон салгыы республика хүрүн холуннарын истиэххэ. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, онтон бу чааска соннор сарсыардааҥы үлэтин саҕалыыр. Студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданна. Бүтүн Россиятааҕы Ийэ күнүнэн Ил Дархан республика элбэх оҕолоох ийэлэрин эҕэрдэлээтэ. Айсен Николаев мустубут кэрэҥардарга ийэ оруола Саха сиригэр социально-экономическай сайдыытыгар итиэннэ аныгы үйэҕэ ийэ буолуу сүҥкэн сабыдыаллааҕын эттэ. Бочуоттаах ыалдьыттарга Ил Дархан судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда уонна түмүккэ ийэ киһи оҕоҕо таптала, кинини бүөбэйдээн улаатыннарыыта мындыр сүбэлэрэ дьоһун киһи буолан бөҕө ис куттаах, дурда-хахха чэгиэн тирэхтээх буолалларыгар сыаналаммат укулааты олохтууллар диэн эбии туһаайан эттэ. Бу миэхэ улахан олохпор чиэс буолар. Наһаа долгуйабын, наһаа үөрэбин. Бу уон оҕону күн сиригэр көрдөрөн, төрөтөн, оҕолорбун иитэн, үөрэхтэригэр, уһуйааннарыгар бу иитэлээн, үөрэтэн, бу герой ийэ буолан турарбынан мен бу бэйэбин үрдүктүк сананан турабын. Уонна бу Ил Дархан Айсен Сергеевичка улахан махталбын тириэрдэбин. Амма улууһун дьахталларын общественнай түмсүүлэрэ Саха сирин ийэлэриттэн тапталы кытта диэн республикатааҕы акцияны өйөөннөр сылаас балаклава бэргэһэлэри тигэн саҕалаатылар. Улуус дьахталларын общественнай түмсүүлэрэ быстах хомуур саҕаланыаҕыттан көмө акцияларга кыттыһан анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар аптечкалары, ичигэс таҥастары тигэн саҕалаабыттара. Ол курдук 305 устук аптечка суумкалары, онтон аҥарын толору эмтээн-томтоон республикатааҕы волонтерскай ставка тиксэрбиттэрэ. Ол кэннэ сылаас наскы акция кыттыһан 500 устуука наскыны буойуттарга ыыппыттара. Аны билигин правительство председателин солбуйааччы Ольга Балабкина көҕүлээбит Саха сирин ийэлэриттэн тапталы кытта диэн республикатааҕы акцияны өйөөннөр сылаас балакалаава бэргэһэлэри тигэн саҕалаатылар. Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын мастерскойугар бэйэбит сылаас бакалавалары тигэн былаан быһыытынан суруктаан, бэлиэтээн бу үлэбитин саҕалаан эрэбит. Биһиэхэ манна көмөлөһө кэллилэр Кулева Марина Викторовна, Павлова Зоя Иннокентьевна. Кинилэр бу бэйэлэрэ бакалаваларын дьиэлэригэр тигэн аҕалтаатылар. Тикпит тигэн саҕалаабыттара ыраатта. Россия мин историям түмэлгэ айылҕа уонна биһиги диэн 16 республикатааҕы экологическай акция түмүктэрин билиһиннэрдилэр. Тэрээһин чэрчитинэн маастар-кылаастар уонна экология сыһыаннаах лекциялар, быыстапка-дьаарбаҥкалар буолан ааста. Ону тэҥэ бу ый 11 күнүттэн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы эко-диктант былаһааккатын тэриллэр эдэр натуралист күөх пионердары сүрэхтээтилэр. Айылҕа уонна биһиги акцияҕа сыл устата 305 тыһыынча киһи кыттыбыт, ол түмүгэр 5 тыһыынча араас тэрээһиннэр, эко-конкурстар, акциялар тэҥинэн бардылар. Бу биһи акциябытын ото хаамы хүрүннүүр хыала экологическая культура үрдэтээһинэ диэн болар. Бу кэскилбитигэр оҕолорбутугар, уонна бу дьиэ кэргэнтэн хаҕаланыахтаах диэн экологияны бу оскуолаҕар үөрэтии диэн буолбатах. 305 тыһыынча киһи кытынна, онтон үксүтэ, конечно, оҕолор буолаллар. Элбэх экологическай экспедициялар, ити тэрээһиннэрбит, научно-практическай конференцияларга оҕолор кытталлар. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларга биэрэбин. Көрсөххө диэри. Тылы ылабыт оннуттан бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул билгэтиттэн истиэхпит. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Орулу Удун хаан сылынан уонна сэтинньи ый баай байанай айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу сэтинньи ый бүтүүтэ үгүс киин улуустарга 4-4,5 градус тымныы буолан ылыаҕа. Онтон ахсынньы саҥатыгар эмиэ сылыйан ылыа. Ахсынньы кылгас кэмнэ тымныйан баран үгүс өттө сылаас буолара сабаҕаланар. Бу кэнники икки сылтан бэттэх күн активнаһа, ол аата күҥҥэ эстиилэр ордук улааппыт кэмнэрэ. Көннөрү сылларга ортотунан 4,5 5,5 эстии буолар эбит буоллаҕына, быйылгы 2022 сыллаахха 135 эстии буолла. Эһиил активность чыпчаала буолар. Ол аата 2023 сыллаахха 190 эстии буолара сабаҕаланар. Аны бу күн эстиилэрин кытта кураан, экономическай кризис, иирсээннэр, сэриилэр, айылҕа быһылааннара бары сиэттиһэ сылдьаллар. Онон 2023 сыл айылҕаҕа да, олоххо да ыарахан сыл кэлээри турар. Ол гынан баран 2024 сылтан күн активнаһа арый да мөлтөөн, 2025 сылтан куһаҕан кэмнэр тохтоон, олохпут көнөн барара сабаҕаланар. Билигин сэтинньи 26 күнтэн ахсынньы бастакы күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга Дьэ бу суотарга түүҥҥэ түөр 39-45 градуска тиийэ тымныйыаҕа, күнүһүн 42-39 градус буолуо. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 43-44, күнүһүн 41-40 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота өрөгө түүҥҥэ 4 4,1 градус буолуо, күнүһүн 38-37 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 31-39, күнүһүн 36-38 градус буолуо. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга билигин субуота өрөгө түүҥҥэ 32-31, күнүһүн 31-30 градус буолуо. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 28-30, күнүһүн 26-30 градус буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө миэттэн бу саамай тымныыбыт полюһа буолар, манна эмиэ тымныйан ылытлыыр. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 4,2-4,5, күнүһүн 4,4,2 градус буолуо. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 4,4,5-4,4, күнүһүн 4,5, 4,3 градус буолуо. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4,4,1, 4 градус буолуо, күнүһүн 4,4,2 градус буолуо. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4,30, 4,7, күнүһүн 32, 4,4 градус буолуо. Халыман дигир улуустарыгар ыйдамана сымнаһыар соҕус, ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ 36-38 градус буолар, күнүһүн 36-37 градус буолуоҕа. Онтон сэрдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥэ 4-34-6, күнүһүн 27 4-5 градус буолуоҕа. Арка Арктика улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4-28-33 буолуоҕа, күнүһүн 28-30 градус буолуоҕа. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 33-32, күнүһүн 33-34 градус буолуоҕа. Уонна үгүс улуустарыгар кыраһа хаарда улахан хаар бу нэдиэлэҕэ суох. Аны күҥҥэ эстиилэрбит туһунан. Күҥҥэ эстиилэрбит дьэ бу нэдиэлэҕэ эмиэ күүскэ бараары тураллар. Ол курдук субуота уонна вторник среда күн күүстээх манна эстиилэр буолаллар. Ол аата 4,5 бааллаах эстиилэр. Ордук средаҕа күүстээх 5 бааллаах. Онтон субуотаҕа уонна вторник күҥҥэ 4 бааллаах эстиилэр. Манна биһи куруутун сэрэтэбит бу ордук айанныыр дьоннор диэн айанныыр дьоҥҥо эрэхтээх араанай быһылааннар болохторун сөп. Уонна бу хаан тымыр баттаанна дьоннор бу кэмҥэ эмиэ сэрэнэн эмкитин чугас туттахына бу кэмнэри этэҥҥэ аһарыаххыт дии саныыбыт. Сайдам саналаах сахам дьоно, дьолуону тоскотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай тойон эһэм бэттэх көрөн бичик гын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күн-дьыл туруга ити курдук, онтон биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын листэлэр ол курдук Нам улууһун хатырыгар бу Саха Республикатын төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна Максим Кирович Аммосов 125 сааһыгар кини төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр Хатырыкка элбэх үлэ барда. Ол курдук элбэх функциялаах культурно-спортивнай киин тутулла турар. Быйыл сайын күүстээх үлэ баран көндөйө бүттэ. Максим Аммосов аатынан Саха сирин судаарыстыбаннаһын түмэлэ өрөмүөннэнэн ахсынньы 25 чыһылатыгар үлэҕэ киириэхтээх. Кини аттыгар республика скверин оһуллан, ахсынньы маҥнайгы күнүгэр үөрүүлээхтик аһыллара күүтүллэр диэн иһитиннэрэллэр. Өссө биир улахан үөрүү кырачааннарга анаан 75 миэстэлээх кэрэчээнэ уһуйаан тутуллан бүтэн, аанын тэлэччи бой үрбэ бэһис күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга киэҥ сырдык саалалара оҕо саҥатынан туолуо, элбэх бу инэн сиэттэрэн олохтоох нэһилиэнньэ үөрэтэ үгүс, махтал улахана диэн этэллэр. Чахчы үлэ бөҕөтө барбыт эбит. Бу Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэр Максим Кирович төрөөбүт дойдутугар буолар. Кылгас тохтобул онтон көрсүөхпүт. Күнү көрөсөрбүт өссө үтүө сардынан бүгүн бээтинсэ, этинни хүрбэбэһис күнэ, қара бээтинсэ. Сахабыт сиригэр олоҥхо күнэ, уонна аан дойду үрдүнэн қара бээтинсэ. Бүгүн ол ата тугуй қара бээтинсэ диэн дии. Қара бээтинсэ диэн тугуй? Қара бээтинсэ диэн тон олус чэпчэки гынаҕа бэҕэтигэр ону маны ылыаххытын сөп, оннуттан Өссө 19 үйэҕэ бу Америкаҕа бэлиэтиир буолбуттар, оттон Россияҕа 2013 сыллаахтан хамаҕатык акция ыытыллар сөп. Сүрүн ирдэбилэ диэн бу чэпчэтиилэр буолалар диэтибит. Распродажа таҥаска хапка хаҕалаан араас техникаҕа тиийэ маныха буллаҕына маҕаһыыннар бу акция иннинэ сыананы үрдэрдэри боболлор эбит. Хорохтор буллаҕына биле чахчону кыныхтарын хөп. Холбура бу ыстакааммыт биһиэнэ бэйтин хыта биир мөһөҕө боллаҕына холбура акция иннинэ икки мөһөх дииллэр уонна холбура биһиэн бырыһын чэпчэтии диэн баран баран биир мөһөх бэйтин хатыгара тыллахтар эмиэ сөп-сөп. Онтон буллааны көрөрүн, онтон хорохтор билэллэр буллааны хобра бу кэтэн турар платьен 60 тыһынчалаах буоллааны билигин скидкаланан 30 тыһынчаҕа диир. Онну көрдөххүнэ эһиги эмиэ булуоххутун сөп. Уонна бүгүн бу хара бээтинсэ кытта дьүөрэлээн атыыттан откастанар күн эбит. Дьэ бэҕэт билэҕит тиийэн лаҕат туһуохту. Ото механалахпар үгүс кэрэ аҥардар бээлэригэр бараннар тобу хара бээтинсэнэн араас үгүс таҥас бөҕөтө ылаллара буолуо дии. Ото механыахпар хара бээтинсэ бүгүннэн эрэ бүппэтэ буолуо, бу өрөбүллэр быһа буолар. Бу өрөбүллэр олус үчүгэй. Онуттан халхы хулустарбыт тугу кэпсииллэр эбитин көрүөххэ. Хой. Бүгүн олус суолталаах күн. Дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ элбэҕи быһаарар. Дьээбэлээх дьонтон туора туттуна сатаа. Оҕус. Албынныы сымыйалыы сатаама. Ону эн төрүкү даҕаны сатаабаккын. Кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Игирэлэр. Дьиэ кэргэҥҥэр болҕомто уур. Сэлэһэн, сэһэргэһэн олус астыныаҥ. Араак. Сарсыардаттан олус үпсүлгэннээх күн. Ол оннугар холку, астык киэһэ кэтэһэр. Хахай, эн билигин салайар, быһаарсар кыаҕыҥ да, сэниэҥ да суох. Онон ханнык даҕаны дьыалаҕа кыттыспатыҥ ордук. Кыыс, эн кэпсээҥҥинэн, сонуҥҥунан хайа да киһини сэҥээрдэр кыахтааххын. Дьону тардар дьоҕургун таба туһанарыҥ ордук. Ыйааһын, эн оҥорбут алҕастаргар дьон хараҕын симэн аахайбат. Ол эрээри аһара барбакка сиэрдээхтик сылдьарыҥ ирдэнэр. Скорпион, маҕаһыыҥҥа киирэн баран баҕарбыккын барытын ыла сатаама. Туохха сытыытык наадыйаргар эрэ ордук болҕомтону уур. Охчут, айар-тутар дьоҕуруҥ ордук сайдыбыт кэмэ. Ол эрээри ылсыбыт дьыалаҥ барыта сатанан испэтиттэн наһаа санаарҕаама. Үп-харчы дьыалатыгар болҕомтолоох буол. Чубуку, бүгүҥҥү күннээххэ тылгын кыатана туттарыҥ ордук. Киһи тыла ох, алҕас саҥараҥҥын дьону хомотуоххун сөп. Күрүлгэн, истиэнэ нөҥүө туох даҕаны көстүбэт диэн ким этэрий? Эн сэрэйэн көрөр, таба таайар дьоҕуруҥ хайа да ыарахаттары, харгыстары быһаараргар көмөлөһөр. Балыктар, уларыйыылар үтүөнү эрэ аҕалыахтара. Хайа баҕар хорсун баһаарыныҥ соһуччу үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Оттон күндү доҕоттор, тэттик холунарбытыгар киирэбит. Ньурбатааҕы художественнай көһө сылдьар драм театр кэлликтиибэ биоһун алта сыл тухары кэтэспит ыра санаата туолан, саҥа тыйаатыр дьиэтэ үлэҕэ киирбит үөрүүтүн үллэстэн, уонна Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Ньурба оройуонун Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Юрий Макаров 60 сааһыгар айар үлэтин 35 сылыгар анаан Ньурба театрын күннэрин тэрийэр. Чурапчы Нам Дьокуускай олохтоохторун испиктээктэригэр ыҥыраллар. Ахсынньы 16 күнүгэр Чурапчы нэһилиэгин айылгы култуура киинигэр Николай Неустроев айымньытынан Юрий Макаров туруорбут Муммут оҕо кэпсээнэ испиктээк киэһэ сэттэ чаастан буолар. Антон ахсынньы 16 күнүгэр Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар Эдуард Данилов пьесатынан Саха Республикатын култууратын туйгуна Алгыс Макаров туруорбут Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт испиктээккэ киэһэ сэттэ чаастан саҕаланар диэн этэллэр уонна ахсынньы 19 күнүгэр Саха театрыгар Максим Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаан Юрий Макаров туруорбут «Син биир буолбаат» испиктээк премьерата киэһэ сэттэ чаастан буолуоҕа. Дьэ, ити курдук оттон бэйэҕит өрөбүллэргитигэр хынньаны дуоһуйан театр кэрэ эйгэтигэр киирин диэн баҕа санаабытын Театр өйү-санааны сааһылыыр, элбэххэ киһини үөрэтэр, оҕолоргутун туппутунан этэргэ театрга бөрөбүлгэ хайаан даҕаны дьиэ кэргэнтин кытта ханьындыктаах кыт. Отон Дьокуускай аллара Бэстээх хайысханан Ирбит сыаната хэтинни хүрбэ Ирбис саната хэтинни хүрбэ түөрт күнтэн тыһынчаҕа диэри түһүөҕэ. Бу туһунан Леновод сервис компания халайааччыта Борис Строев иһитиннэрэр. Маннык сыана ахсынньы онус күнүгэр диэри Хатас Павловскай хайысханан кыһыҥҥы суол арыллыар дылы туруоҕа диэн бэлиэтээтэ. Ханатан эттэххэ, салгын олбохтоох уудуналар Дьокуускай куорат 202 микрорайонуттан уонна Аллараа Бэстээх күүтэр хаалытыгар диэри күн аайы сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ сэттэ чааска диэри айанныахтара. Онтон күнү көрөөччүлэрбит бэҕэһээ Анаабырга сүрбэ түөрт тэрилтэ салайааччылара Баҕа санаа харыйата республикатааҕы аахсыйаҕа кытыннылар. Украинаҕа байыаннай операцияҕа быстах хомуурга барбыт хорсун хоһууннар оҕолоругар Саҥа дьыллааҕы бэлэх биэриэхтэрэ. 12 оҕо Саҥа дьыллааҕы баҕа санаата туолуо. Баҕалаах дьон лидер уонна Якутяночка маҕаһыыннарга туруохтаах баҕа санаа харыйаларыгар бэлэхтэри ууруоххутун сөп. Онон бу курдук көхтөөхтүк кыттын диэн биһиги эһиэхэ ыҥырабыт уонна баҕарабыт биллэн турар. Баҕа санаа аахсыйата бу курдук Анаабырга үрдээх үрдүк бэҕэһээҥҥиттэн уон түрбэ түттэрээччи халайааччылара ыытыллыннылар. Онтон киин куоракка эмиэ баар буолуоҕа, онтон миһаныхпар эмиэ эһиги кыттыаххытын сөп. Үтүө түөннэн төннөрүн умнумаҥ. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин халгыыбыт Олоҥхо күнэ бүгүн уонна Олоҥхо декадатын тула кэпсэтэбит бу түөһэ сарда биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Олоҥхо тыйаатырын артыыһа Василина Баланова түөһэ сарданан. Түөһэ сарданан. Бастан туран Олоҥхо күнүнэн эйигин истиҥник эҕэрдэлиибин. Олоҥхо бу театрыгар үлэлиир уонна уопса олоҥхону өрө тутар биһиги биир дойдулаахтарбытын киэн туттабыт биллэн турар дии. Махтанабын. Онуттан Олоҥхо декадатыгар дьэ хайдах туох үлэтэ бара турарый манан сиһилии кэпсээ. Атын буоларын курдук кылын ахсын ыытыллар бу Олоҥхо декадатыгар куруук үлэ маннык күөстээхтик оргуйар. Көдьүүстээхтик күөстүү оргуйар. Ол курдук бу быйыл эмиэ олус элбэх тэрээһин үлэ бөҕөтө ыытылла турар. Бу билигин холобур мантан бүттүм даҕаны эмиэ олоҥхолуу барыахтаахпын, күн ахсын олоҥхолуу сылдьабын. Уонна хаамай улаханаттан туох буолара буолуо Ньургун Боотур олоҥхону опера, балет театрын кытта уонна филармониялары кытта туруора сылдьабыт. Ол олоҥхо декадата ол испиктээкилинэн Санкт-Петербург куоракка уонна Москва биһиги бу Россиябыт киин куораттарыгар хабыллыахтаах, түмүктэниэхтээх. Олус үчүгэй. Это хаһан диэтин сибидин? Ити Санкт-Петербург куоракка ахсынньы 2 күнүгэр, Москваҕа ахсынньы 6 күнүгэр. Онтон манна бэйэбит куораппытыгар көстөр дуу? Хүрбө ахсынньы хүрбө тоҕус күнүгэр былааннанар. Олус үчүгэй дьаттан элбэх киһи күүтэ сылдьар буолуохтаах. Бу олоҥхону көрөөрүлэр. Уонна оттон үгүс көрөөччүлэрбит эмиэ хайдар мунаахсыр уонна ыйытыахтарын баҕарар буолта олоҥхо декадата диэн уопсайынан онно холобура тугу гыналлар диэн. Өссө биирдэ баһалыста кылгастык быһаарар булаха хайдахый? Олоҥхо декадата диэн оттон олоҥхоҕо ананар буолла дии. Бу ыһыл түмүгүнэн бу олоҥхо олоҥхоҕо туох үлэ ыытыллыбыта, олоҥхо ыһыахтарын ыһыаҕын түмүгэ, уопсайынан бу кыраттан ыла бу оскуола оҕолоругар олоҥхо, оскуола десант оҕолоругар олоҥхо диэн тугуй диэнтэн хаҕалаан олох улахан тэрээһиннэргэ тиийэ. Ити бэл спектакль. Оннук аха. Онно бу быйыл буоллаанан хаамай үчүгэйэ диэн Ил Дархаммытыттан стипендия туттарыллар. Олоҥхоһуттарбытыгар, кырдьаҕас олоҥхоһуттарбытыгар туттарыллыбыта бэҕэһээ. Ол хаамай отон урукку декадалартан уратыта диэн ити дии саныыбын. Олоҥхоһуттарга? Төһөл бак олоҥхоһут ыллай стипендияны? Хин да бучча. Да бучча. Оттон биһиэхэ булаана манна саха телевизиятыгар эмиэ олоҥхо баатылы үгүс көрөөччүлэрбит сэҥээрэн көрбүттэрэ. Эдэр ыччаты хайдахтаах бу холобура ити араас темаларга биэрдэххэ тута хоһуйуу да буоллун, туох да буоллун дии. Эннэ эмиэ бэйэн ыыппытын дии ити биэриини хайдаҕы ити урут уруккаттан ыытыллар уонна ити киэҥ эйгэҕэ холобура быйылгыттан хаҕаланнабатта дии. Ото олоҥхо күрэхтэрэ бааллар. Оҕолорго олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн урут уруккаттан баар. Тоҕуһун хас эрэ сылтан бу чокой дэбэппин хэп. Тоҕуһун аҕыс, тоҕуһун тоҕус буолуохтаах. Ол кэнниттэн Уруйдан улуу олоҥхобут диэн эмиэ улахан фестиваль бар улахан дьоҥҥо аналлаах олоҥхо күрэҕэ хэп. Уонна хаамай улахан тэрээһин ити олоҥхо ыһыаҕар буолар. Күрэхтэр. Ото күрэх ааты күрэх буолла дии. Киһи онно маннык уһаан тэнийэн үчүгэй байдык олоҥхолоон киирэн барбаккын, онно иһин биир били кэрчиктээх бириэмэтэ 15 мүнүүтэ, хүрбэ 30 мүнүүтэ ол иһигэр киһи айаҕа хаҥа атылла аһыллан иһэн хаҥардыы били чөллөрүйэх курдук буолан иһэҥҥин хороҕор арыллыбакка да эрээригин бүтэ алаҕын. Ол күрэхтэр диэн оннук буолаллар хэп. Оттон телевизионнай быһыытынан ити олоҥхо баатыл быйыл таҕыстаҕа дии хаҥардыы. Аны итинник ыытылларын биллэн турар утарааччылар эмиэ бааллар. Тоҕо? Тоҕо диэтэр олоҥхо бу маннык буолбат ити олоҥхо формата сыыһа иҥин диэн этэллэр. Ол эрээри буоллаҕына миэхэ бэйэбэр, тус бэйэбэр хуруйааччылар эмиэ элбэхтэр сөп. Бу үчүгэй баайы тэрээһин буолла. Биһи бу тэрээһини көрөммүт олоҥхо диэн тугун биллибит диэн уонна уонна олоҥхону интириэһиргээтибит, бэйэбит эмиэ дьарыктаныахпытын баҕардыбыт уонна олоҥхону ааҕыахпытын баҕардыбыт диэн эппит дьоннор элбэхтэр. Мин ол истергер мен барбын хэп тоҕо тойдакына улаана чахчы аны бириһе бириһе да оны добаччы хоҕуспутта дии 500 кыйылаакка уонна хайдар эмиэ бэйэм холонун көрүөх баҕардым биле хэп мин аныхпар итинник холбура тисэмэлир дьонну истибэкке тону миһин бир эдэр чаккати хайдах ара тугунан тиэрдээһин эмиэ биир көрүҥэ буллаа дии ол эмиэ наһаа үчүгэй. Истибэкке диэн буолбатах хэп кинилэр хэпке теллер. Эмиэ даҕаны оннук. Тоҕо диэтэр үгэс буолбут олоҥхо диэн атын буллаа дии. Ол үгэс буолбут олоҥхобутун хүтэрбэккэбит биһиги илдьэ сылдьыахтаахпыт. Ити холобур олоҥхо күрэхтэрэ да буоллуннар, уонна олоҥхо баатыла да буоллун, ити көрүҥ буллаана көрөөччүнү уонна хака дьонун бу биһиги олоҥхолоохпут, бу маннык кэрэ айымньылаахпыт, маннык сүдү айымньылаахпыт диэҥҥэ угуйар тардар быһыы буолар. Биһиги кэпсиибитин халгыахпыт, билигин буллаҕына үрдэ сүү кылгас тохтобулга барабыт. Бу буллаҕына кэннибитигэр үрдээх интэриэһинэй афиша бар. Ити туһунан эмиэ кэпсиэхпит күнү көрөөччүлэрбит. Биһигини кытта арахсымаҥ, кылгас тохтобул ол кэнниттэн бу кэпсиибитин халгыахпыт. Бииргэ булун хандаан ыраатымаҥ. Ыйытыылаах буллаххына WhatsApp-ка бэйэҕит ыйытыыларгытын эмиэ ыытыаххытын сөп биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Биһиги кэпсэтиибитин халгыытабыт Олоҥхо декадатын тула биһиэхэ ыалдьыттыыр Олоҥхо театрын артыыһа Василина Баланова. Сөтөгүл үтүө сардан. Үтүө сардан сөтөгүл. Дьаттан бу этинни хүрбэ этис күнүгэр доо бухатыыр диэн олус интэриэһинэй тэрээһин буолан эрэр эбитти. Бу туһунан баһаалыста сиһилии кэпсээнэрэ. Бу буллаанан бөлөхтөөхпүн күн хандар диэн аттаах эп. Манна тын бу хылга бэһиэбит аҕайах буолан жарыктан ханжабыт былырыын буллаанан маннааҕар элбэх этибит. Онно бу мин биир дойдулааҕым Михаил Терентьевич Шараборин Кумаров олоҥхотун бу дуу бухатыыр диэни үөрэтэн былырыын буллаанан бэйэм олоҥхоһуттуур этим хэп. Онно тойуктарын эрэ бу бөлөҕүм дьонугар түҥэтэммин толотторбутум. Ыһыахха мен толорбуппут. Отто быйыл буоллаҕына уопсанан били кэҥээн улаатан үрдээн иһиэхтээх буоллахпыт. Дьону бэйэм эрэ олоҥхоһуттуу сылдьар буоллахпынан атын дьон хайдыбат холобура тойук эрэ өттүтүгэр хайдар. Аха, ол иһин буоллаҕынан итиннэ диэммин олоҥхоһуппун эмиэ улларыттым. Айталина Кузьмина бэйэтэ бу эмиэ олоҥхоннон дьарыктанар, бу маннык толорууга былырыҥҥаттан хаҥа киирсэн сылдьар. Кини былырыын холобура Кытай бахсы оруолун толорбут эбит буоллаҕына, билигин бу билигин ол Кытай бахсытын оруолун толорор уонна олоҥхоһут оруолун эмиэ толорор. Бу манна буллаанан испиктээкил буолбатах, олорон эрэн үгэһинэн толорор. Үгэс манна. Ол синтирен манна ме бағалаах дьон баара буолуо, манна ханна тиийэбитий, холобура манна эбиһээт биһи ыллыыр буолуохтаахпыт, тойуктуур буолуохтаахпыт эбитэр бардын бэйэҕит маннык үөрэтэн таһараҕыт. Бу манна холобур дьону хомуйарбар ити икки хылыннара түтүгэр олох хаһан даҕаны туойун көрбөтөх кылыһаҕа ҥин хуо дьон ылбытым. Онтуойун буллаҕына хорохторо кылыһахтара бу хаҥа таххар буолан эрэр хөп. Онон итинник уопсайынан бу олоҥхоннон дьарыктаныыга дьаныардаах үлэ наада хэп. Киһи бэйэтин баҕата наада хаамай хаамай хүрүнэ киһи баҕалаах буолуохтааҕа. Киһи баҕалаах буоллаҕына мин ылабын. Төһө даҕаны кылыһаҕа да хуохпутун киһи барыта кылыһахтаах киһите бардыга киһитигэр бардыгар бар хэп. Ону буллаанан биллэн турар дьарыктаан дьаныһан туран дьарыктанан сааһылаан нардаан таһаардахха киһи хитиһэр мин бэйэм холобур оннук этим. Ата олоҥхолуон баҕалаахтарга туох сүбэни биэрэнтэй? Олоҥхоннон хаһан да хаҕалаабатах дьону бэлдитер аахпатах даҕаны онно наһаа олоҥхолуон баҕарар үһү. Аха. Ол мин бэйэм этэһэп. Бастаан олоҥхону ааҕар этим, олоҥхо театрыгар үлэлии киирэн бараммын ааҕабын уонна өйдөөбөппүн, куруук этэбин хэп. Ааҕабын уонна өйдөөбөппүн, иккиһин ааҕабын эмиэ өйдөөбөппүн, үсүһүн ааҕабын хин тугары удумаҕалатабын, дьэ бу маннык быһылаах итинник быһылаах диэн, төрдүһүн ааҕабын, аа дьэ бу маннык эбит диэммин дьэ өйдүүбүн аха. Ол иһин буллаана уонна маннык кыракый тэттик олоҥхолортон хаҕалаабытым хэп. Кып-кырачаан үчүгэй тэттик олоҥхолор бааллар оҕолорго анаммыт. Ол оннуттан ааҕан хаҕалаан диэн хүбэлиибин уоннуттан биллэн турар олоҥхо театрыгар кэлэн хыджан олоҥхо хайдаҕын билэн бу биһи аныгы дьоннор харахпытынан көрө үөрэнэ албыт дьоннор буоллахпыт ти. Ол иһин визуально көрөммүт итинне холобур театрга хыджан визуально көрөн баран дьэ истиигэ киирэммит үөрэнэхпитин хэп. Олус үчүгэй. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккар махтал уонна сөтөгүл олоҥхо күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бит билин күнү көрөөччүлэр бит республика сүрүн сонуннара. Сонун салгыыбын. Москваға Хоту Сибир Уһук Илин төрүт олохтоох норуоттар тылларын уонна литератураларын учууталларын бүтүн Россиятааҕы үһүс съезтэрэ буолла. Дойду киинигэр 120 делегат 28 регионтан тиийэн кыттыыны ылла, семинарга Саха сирин учууталлара эмиэ сырыттылар. Съезд сүрүн тиэмэтэ тыл үгэстэрин харыстааһын уонна сайыннарыы. Эксперттэр төрөөбүт тылы, литератураны, культураны ыччакка көдьүүстээхтик үөрэтии ньымаларын кэпсээтилэр, ырыттылар. Билигин үөрэтэр тылга үөрэтэр учебникпыт суоҕа олус куһаҕан. Оҕо төрөөбүтүнэн ийэ тылын истиэхтээх. Ийэтиттэн, дьонноруттан уонна кинини ол тыл барса сылдьыахтаах үйэтин тухары. Биир тылбыт эмиэ атын тыллар курдук бу билигин эппиттэрин курдук күтүөҕэ диэммин куттанабын. Вот орфографиябытын, алфавиппытын көннөрдөхпүтүнэ биһиги будем жить. Олор хайдыахпыт диэн аныыбын. Бүлүү улууһугар күн бүгүн 205 доруобуйатыгар хааччахтаах инбэлиит дьон олорор. Кинилэргэ анаан сыллата инбэлииттэр декадаларын тэрийэллэр. Ол чэрчитинэн доруобуйаларыгар хааччахтаах нэһилиэнньэ араҥата улуус салалтатын уонна тустаах тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрин кытта көрсөн, кыһалҕалаах боппуруостарын ырытыстылар. Маныаха киирбит ыйытыыларга мустубут дьон үгүстэригэр тута хоруй биэрэн, көрсүһүү көдьүүстээх буолла. Тэрилтэлэр салайааччылара киирэннэр аһаҕас кэпсэтиилэрэ, боппуруостарга эппиэттээһин буолла. Декада чэрчитинэн хас сыл ахсын биһиги куораппыт дьаһалтата көмөлөрүнэн баанньыкка босхо сунааһын буолар. Ол декада эрэ кэмигэр буолбакка, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо чэпчэтиилээх суунууну олохтуохха наада диэн үчүгэй этиини киллэрдэ улууспут баһылыга Сергей Николаевич Винокуров. Бу курдук биһиги тэрээһиннэрбитин барытын улуус дьаһалтата үбүлээн көмөлөһөн оҥороллор. Аан дойду таһымнаах эти уонна балыгы кыһар киини кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль кэмигэр Дьокуускайга арыйыахтара. Саха дьоно-сэргэтэ тыйыс тымныыбытын туһанан төрүт ас-үөл ураты амтаннааҕа буолбут кыһыллыбыт балыгы, тоҥоруллубут күөрчэҕи, эти быары сиикэйдии аһаан сиэн маанылаах сандалыга күндүлээн кэллэҕэ. Бэйэ аһын мууска буһаран көрүөхпүтүн сөп диэн санаа Россияҕа Саха уонна Арктика куукуналарын амбассадора Николай Атласовка кэлбит. Эникитин түлүөн киит этэ кэлиэхтээх улахан Арктикатааҕы киини сотоҕо арыйар былааннаахтар. Хаамай үчүгэй строганины хиэххин баардаххына, хака хэрийэр кэлэҕин диэн. Онон хайаан баран давай дьэ кыдьык строганина центрын арыйаххынан. Бу хаха барды һэ. Кубаха хаата. Икки халгыннаах. Холор сыалайы хетакан тоң кытаанах пай болар ди. Манна буллаан олох сиэтаккан якар кирен бете улла улла. Эрилен кирер. Маны кел Оча слой слой каха. Быр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник салгыы күн устата сахалыы тылынан тахсар сонуннары быһа эфиринэн уон чаастан саҕалаан көрөргүтүн умнубаҥ. Ситиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын иккис республикатааҕы съеһин тула бу түһэсэрэ кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэр. Амма улууһун саха тылын учууталларын методическай холбоһугун салайааччыта, Амма иккис нүөмэрдээх оскуолатын учуутала Азалина Сивцева түһэсэринэн уонна Амма лицейин саха тылын уонна литературатын учуутала Мария Ноговицына түһэсэринэн Амма улууһун төрөппүттэрин сэбиэтин председателин солбуйааччы Никита Егоров түһэсэринэн. Дьэ, бу сийиэскит буолла, бу сийиэс сүрүн сыала хоруга дьэ туох эбитий? Бэҕэтигэр тугу Тугу ыллыгытый, биллигитий? Олус долгуйдубут. Төрөөбүт тылбытыгар сүрүн болҕомто ууран, дойду салайааччылара Ил Дархан, Александр Николаевич Жирковтан саҕалаан Ил Түмэн дьокутааттара бары болҕомто ууран кэлбиттэрэ биһи сүргэбитин олус көтөхтө. Кырдьык даҕаны аҕа баһылыктарбытыгар эркин курдук эрэнэр дьонноохпутун билэммит, хайдах эрэ көтүөхпүтүн кыната суох олоробут. Бу төрөөбүт тылбыт эйгэтэ, төрөөбүт тылга болҕомто ууруллуу мээнэнэн булбата. Бу олоҥхо биһигини уһун тыыннаабытын курдук өссө салгыы уһун тыыннанан норуоппут тыыннаах буоларын туһугар үлэлээн хамсаан ааһыахтаах эбиппит. Ол туһунан кэпсэттибит, элбэх саҥа ылыныылары ылынныбыт, хайдах сайдыахтаахпытын Тугу чопчулуохтаахпытын, тугу алҕаһаабыппытын, туохха болҕомто ууран бу тылбыт сүмэтин баһылаан кэнчээри ыччаппытыгар иҥэриэхпитин сөбүй диэн элбэх таһымнаах кэпсэтии араас хайысханан буолбута сүргэбитин көтөхтө. Отун дьэ бу кэпсэтиигэ мэһэнэхпар төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрэ туспа туох эрэ этиилээхтэрэ буолуо маныаха дьэ Никита Романович Онтон үтүө сарданан онтон бэйэм бу төрөппүт сэбиэтин председателэ буоларым быһыытынан онтон бу саха омук саха тылын үөрэттэҕинэ биирдэ омук аатырар диэн принциптаах манна кэлэ сырыттым. Онно көрдүм бу саха тылын учууталларын кытта элбэх киһини кытта билсиһэн, элбэх киһини кытта алтыһан бу саха тылбытын өйүөххэ наада диэммит кырдьык базаттан бу үөрэтэр базаларыттан ылбакка чаастарын оҕор эппэккэ үлэлииллэригэр диэн баҕараһан саныыбын төрөппүттэр ааттарыттан тоннук чаас аччаабат туһугар диэ. Төрөппүттэр тону сүрүн тугу туруорсаллар ордук? Ордук оттон туруорсаллара төрөппүттэр саха оскуолатын элбэтэргэ туруорсаллар эбит. Манна холобур бу куорат олохтоохторо саха оскуолата үрдээх аҕыйах эбит. Онон саха оскуолатын элбэтэргэ уонна саха предметин маннык өссө таһымҥа таһаарарга. Дьотон бу оскуолаҕытыгар араас тэрэ бу саха тылбыт өрүү баарын баарын курдук араас тэрээһиннэр буолаллара буолуо дии. Бу туһунан сиһилии кэпсээн эрэ. Аха, дьэ биһиги буоллаҕына Амма улууһугар хас биирдии оскуола бэйэтэ программа ылан үлэлиир. Билигин де бу сэтинньи 25 күнэ, олоҥхо күнэ. Билигин де декада бара турар. Оскуолаларга араас тэрээһиннэр, холобура бу биһиги оскуолабытыгар Амма иккис нүөмэрдээх нууччалыы тыллаах оскуолаҕа сибилиҥҥи туругунан араас тэрээһиннэргэ саха тылын эрэ учуутала буолбакка, манна араас учууталлар, холобура бу технология учуутала, уруһуй учуутала, дириэктэр бэйэтинэн кыттыһаннар дьэ бу араас тэрээһиннэри ыыталлар. Манна уонча, холобура бу декадаҕа анаммыт уонча тэрээһини төрөппүттүүн, оҕолуун, учууталлыын, оскуола үлэһиттэрэ бука бары түмсэннэр ыыталлар. Биллэн турар бу отчуоттанар, үрдүкү салалтаҕа отчуоттанар, инньэ гынан бу үгэскэ киирбитэ олус үчүгэй. Үгэскэ киирэн киһи барыта кыттар көхтөөхтүк. Ото те төрөппүттэр эттигит төрөппүттэр төртө чаас аччапаттарын туһугар диэн туруорсаргытын маныха тон оскуолаҕа хайдаҕай чааскытын ачыталлар төлбөтөллөр төһө чаастаахпытый? Биһи уон ахсты чааһынан туолан олордохпут дибат да. Холобур мен Академия Леонид Васильевич Киринскэй атынан Амма лицейгэр нуучча тыллаах лицей, политехническэй лицей. Манна олох саха оҕолоро нууччалыы үөрэнэллэр. Ол гынан баран сахалыы кылаастар бааллар, бастакы кылаастан саҕалаан. Итиннэ маны диэн эттэххэ, бастакытынан урукку өйдөбүл хаалбыт. Мин оҕом нууччалыы хатаан саҥарбакка, хатаан үрдүк үөрэххэ туттасын киириэ суоҕа диэн. Ол сылтан төрөппүт оҕотун нуучча кылааһыгар биэрэр. Эбэтэр буоллаҕына этэр, «Эй, саха кылаастара элбэх уруоктаахтар нэдиэлэҕэ. Мин оҕом ол уруогу кыайан тулуйуо суоҕа» диэн эмиэ биэрэллэр. Үс төрөппүтүнэн буолар. Олорор сирим таһыгар ханнык уһуйаан баарынтан онно оҕобун сырытынарбын диэн. Мин хайдах эрэ кэскили санаабакка, быстах тутах төрөппүт бастаан бэйэтин тириэһин эрэ онно болҕомто ууран ити оҕотун ити нуучча уһуйааныгар биэрэн кэбиһэн сөп. Сөп. Онтон бу кылааһы таларыгар дьэ кырдьык ол иититтэн олус тутулуктаах. Мин дьиэ кэргэнтэн туох барта төрөөбүт тылы билии саҕаланар диибин. Биһи лицейбит элбэҕи көҕүрүү, көҕүлүүр тирэх оскуола улууска эрэ буолбакка, бу Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев оскуолаларын ситимигэр 11 оскуола баар. Ол онно киирэбит. Итиннэ хайааммыт биһиги сигэнэммит элбэх өрүттээх үлэни ыытаммыт холобур биэрэбит. Үктэли дабайыы онтон саҕаланар дии саныыбын. Онон биһиги бу аар дархаммыт Михаил Ефимович Николаевка махталбы муҥура суох соторута үбүлүөйдээбитэ. Ол иһин буоллаҕына биһи киниэхэҕэ анааммыт араас уруоктар бардылар. Аны методическай босуобуйаны соруйа сылдьабыт улус көҕүлээммит. Онтубут улахан онтон төрөөбүт тылы баһылыырга, нуучча тылын баһылыырга тирэх буолуоҕа диэн. Икки тылланыы наада, икки кынаттаах бат ханна баҕара көтөр. Ол курдук эбэһээт наада эрээри Төрөөбүт тылтан тирэҕириэхтээхпит. Ону төрөппүт да өйдүүрэ буоллар дьэ, мин бу 4-6 сылбын үлэлиир киһи тугу эрэ иһитистибит диэхпит этэ. Ону төрөппүт, эдэр төрөппүттэр таба өйдүөхтэрин наада. Төрөөбүт тыл сүмэтэ хаһан баҕарар. Үчүгэй. Саха тыла сүппэтин, оҕолоргутун хахалыы үөрэтин, күндү көрөөччүлэрбит уонна дьиэ кэргэнтэн барыта хагаланар хахалыы тыын бар буолуохтаах хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ. Кылгас тохтол ол кэтэ халгыах. Дьоттон оскуоланы бүтэрэр 11 класс үөрэнээччилэрэ билигин ханнык дьэ үөрэххэ киирэбиний диэн толкуй бөҕөтө толкуй бөҕө буолуохтаах. Оттон мин биир бэйэм эмиэ 11-и бүтэрэрбэр дьэ абытай толкуйга киирбитим. Күүстээх уонна эппиэтинэс диэххэ наада буолар. Кимтэн ыйытаҕын ол киһи маны үһүбэлиэр, онтон ыйытаҕын ол киһи ону үһүбэлиэр, онон дьагылыйбакка үрдээч үрдүк толкуйдаан, уонна ыксааман диэн этиэххэ наада буолар. Оттон бу кэлэр сюжетка оҕолорго сүбэ ама этэллэрин истиэххэ. Биһиги үксүн төрөппүттэр биир хайысхана оҕо нөҥүө бэйэбит баҕа санаабытын оҥоро сатыыбыт. Хас биирдии оҕо эмиэ туспа киһи буоллаҕа диэбит, кини бэйэтэ туспа суоллаах, туспа баҕалаах. Ол иһин бу эһэҥ курдук, аҕаҥ курдук, ийэҥ курдук диэн тылы вообще быраҕан кэбиһиэххэ наада. Аны буллаҕына биир сүрүн кыһалҕабыт хайаан даҕаны оҕо оскуоланы бүтэрэригэр кини идэтин талыахтаах диэн. Ону бэйэбитин төйдөөн көрдөхпүтүнэ бу хэттэлээх уон аҕыстаах оҕолор инники өттүн кыайан ыраҥалаан көрбөттөр. Инньэ гынан базовай үөрэх курдук өйдөбүл киллэриэххэ наада эбит. 10 сыл устата тугунан дьарыктаныаххытын баҕарыа тигитий диэн. Бу кэнники 10 сылга диэн дии. Үһүс хайысха хайаан да үрдүк үөрэх ылыахтаах диэннэр дьэ төрөппүттэр ыалдьар ыарыылара ол буолар сөп. Бу оскуоланы бүтэрэн баран өскөтүн мин ханна да барарбын билбэппин, тугунан да дьарыктаныахпын ну, тала иликпин диэн вопрос турар буоллаҕына, бу нормальный. Оннукка хайаан да ону үөрэххэ симэхатааһын диэн мин көрөрбүнэн арыы сыыһа ос хайаска. Төрөппүт быһыытынан биһи көмөбүт диэн оҕо баҕа сатаатын уһугуннарыахпытын наада. Особенно истигэн оҕолор бэйэлэрэ тугу баҕаралларын билбэттэр. Бол кистэл буолбатах. Ол иһин билигин бу кэмҥэ тугу баҕарарын, тугунан урут кырадаана дьарыгырарын сөбүлүүрүн, билигин холобура төрөппүт быһыытынан бу оҕо маннык идэни талабын диэбит буоллаҕына, оннук идэлээх дьону көрдөрөн, кинилэр тугунан дьарыктаналларый, уопсайынан бу үлэ туохтан турарый диэн оҕоҕо эмиэ көрүү киллэрии буолар. Өйдөөн-төйдөөн талыан наада. Эһи холобура биир сылы хүтэрэбит диэханыгыт, ол гынан баран 4 сылы экономиялыыгыт. Бырастыйдыгыттахха ди. Сөптөөх идэтин, сөптөөх баҕарар хайысхатын булан ыллаҕына. Уйулҕа үөрэхтээх сүбэтэ ити курдук, онон биһиги оскуоланы бүтэрээччилэргэ ситиһиини баҕарабыт. Байанай ыйыгар аналлаах тэрээһиннэр чэрчилэринэн Аматааҕы эдэр туристар станциялара уонна экология инспекцията үтүө үгэскэ кубулуйбут эдэр булчуттарга күрэхтэһии тэрийэн ыытта. Халхы сюжетка көрөххө. Бэлиэтээн эттэххэ, эдэр булчуттар күрэхтэрэ аан бастаан туристар станцияларын бэтэрээнэ Павел Иванов уонна хатовед Евгений Егоровка үлэһиннэринэн тэриллибит. Күрэх быйыл 12 төгүлүн ыытылынна. Бастаах аҕалбыт саас ыытабын. Аас буолар муус халын, хаар боҕо, тоҕу хаар ол ортотунан сүүрэн кэлэр. Этэгили хаха хаха ота барытыгар билэн көрөн тулуурдаах буолара инники да туһалаах дьанырдаах. Инники олохтору даҕаны кинилэргэ көмө оҥорор. Сылын аайы күрэх таһыма үрдээн, кыттааччытын ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук быйылгы күрэххэ сэттэ хамаанда тэринэн кэлэн алта түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Оҕолор бэйэни билиһиннэрии, викторина, булчуттар эстафеталара, ойбон алларан кутаа ототтон чэй оргутааһын, ох саанан ытыы итиэннэ илим көрөөһүнү курдук түһүмэхтэргэ тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. Оҕолор бэлэмнэммиттэрэ биллэр да капкан иитиитигэр сорохтор ким эрэ мөттөх, ким эрэ тургамаа дигииттэ ол аатыттан бэлэмнэнии бар буоллаҕа дии. Учууталлар үлэлээбиттэрэ көстөр. Вот. Онтон эстафета интеллигенция баай буолла, оҕолор көрдүгэр үөрүү көтүү баа буоллар, туохпут да туран биэрдэ күммүт дьылбыт. Дьэ биһи уонна бу традиционнай ох саатын ытыыны пропагандалыыр уонна бу Аммаҕа Амма улууһугар хайдарыгар баҕарабыт. Билигин эмиэ бу ох саабыт эмиэ ыллата уонна бу күрэхтэһиибит этап курдук киллэрэн иһэбит. Кутаа уоту оттуу түһүмэҕэр Эмис орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Кыра сыһыылар бааллар. Былырыын эмиэ кытыыппыт. Онно урок курдук хаалбыт дьарыктаммыппыт үчүгэйдик. Оттон сыыһа буолла эмиэ. Сыыһа таҕыста. Это капканнар ин хачта эргелер ин махалаанын бастакы тугун ини хатан диппеде үтиэкэ. Мен, например, анньым бу быйыл хаандан ньылаатым. То бастыгын анньылаатым диye каар. А так анна бу күрэхтиэ кэлэхпининэ аннара баабит көрбүтэ баран дьарыктаммыппын атта. Ааспыт нэдиэлэттэн быһа бу ойбоҥҥо бу уот оттуутугар оҕолор дьэммин күөлгэ специально маннык быһыылаахтык хайыыр этим, дьарыктыыр этим. Ол иһин бу маннык бастыахтаахтар этэ диэммит эрэллэ аатым. Онтон быйылгы күрэх кыайыылаахтарынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ буоллулар. Кинилэр бары да көрүҥҥэ бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Бу военно-патриотическай клуб оҕолоро буоланнар сыл аайы, күһүн аайы, саас аайы олура муус ылбыта буоллун, куйуур буоллун да бу өбүгэ үгэһин уосунан программабытыгар киллэрэн олоробут. Ол иһин оттон бу ити сезон аайы биһиги тыаҕа сылдьаллар оҕолор, кыһыннары даҕаны бу биирдиилээн, иккилээн оҕолор тыаҕа сылдьаллар. Туох буоллун, булт буоллун, муус ылбыта буоллун, туох буоллун, албастарын, законун эмиэ үөрэтэллэр. Күрэхтэһиигэ кыттыбыт оҕолор элбэҕи билэн, элбэххэ үөрэнэн, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан астынан тарҕастылар. Онтон миэстэлэсэр хамаандалар мэтээллэринэн уонна өйдөбүнньүк бэлэхтэринэн наҕараадаланаллар. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги онуннарбытын өссө даҕаны кэпсиибит. Ол курдук Россия норуоттарын култуурнай нэһилиэстибэтин сылынан Красноярскай кыраайга норуот инструменнэригэр идэтийбит национальнай оркестрдар бэстибээлэ буола турар. Манна Тыва, Башкортостан, Бурятия, Хакасия идэтийбит кэлэктииптэрин сэргэ Кыыл Уола Сергей Зверев аатынан Үҥкүү национальнай театрын норуот инструменнарын оркестра ситиһиилээхтик кыттар. Үөрүүлээх тэрээһин аһыллыытыгар оркестр уус-уран салайааччыта, главный дирижера, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, бу күннэргэ Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ буолбут Николай Петров уонна бу Анна Томская салайар Кыл Саха уонна Красноярскай кыраай Анатолий Бардин аатынан филармония оркестрын доҕуһуолунан Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Прокопий Неустроев толоруутугар «Хай» саха ырыатын төрүт матыыбын салайан оонньоппута улахан биһирэбили ылла. Маны сэргэ Николай Петров композитор быһыытынан Бэрт Хара олоҥхоҕо дьүһүйүүтүн фестиваль ыалдьыттара дохсун ытыс тыаһынан биһирээтилэр. Арассыыйаҕа биллэр Красноярскайдааҕы филармония бөдөҥ кэлликтиибэ биһиги сахабыт матыыбын доҕуһуоллаабыта ураты ситиһии диэн Үҥкүү национальнай театрын директора Александр Алексеев бэлиэтиир. Бэҕэһээ Красноярскай филармониятын саалатыгар биһиги национальнай оркестрбыт саха музыкальнай искусствотын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах уһулуччулаах композитордар айымньыларынан таҥыллыбыт кэнсиэрэ киэҥ биллиини ылла. Бүгүн национальнай оркестр саха төрүт дорҕоонун Минусинск куорат олохтоохторугар иһитиннэриэҕэ. Бэстибээл быыстапкатыгар турбут Горнайтан Петр Пахомов салайар мастарскыайын саха норуотун музыкаҕа инструменнэрэ улахан сэҥээриини ыллылар. Ыалдьыттар болҕомтолорун ордук саха дүҥүрэ тарта диэн этэллэр. Маннык тэрээһин бу Россия норуоттарын искусствотын сайыннарыыга, духовнай нэһилиэстибэни үйэтитиигэ бигэ кылаат диэн бэстибээл тэрийээччитэ, Красноярскай кыраай филармониятын генеральнай директора бэлиэтээн турар. Саха национальнай оркестрыгар махталын уонна дириҥ билиниитин тиэртэ диэн Красноярск куораттан Альбина Тарабукина биһиэхэ иһитиннэрэр. Альбина Тарабукинаҕа биһиги махтанабыт уонна биэрэбитин салгыы табыт үҥкүүлээ проект сарсын быһа эфирга биһиги ханаалбытыгар буолар эти чаастан көтүтүмэн күндү биһиги көрөөччүлэрбит биһиэхэ Студиябытыгар ыалдьытты кэллилэр бу проект кыттааччылара Наталья Данилова уонна хореограф Александр Анисимов үҥкүүлээ проект кыттыылааҕа үтүө сарда. Үтүө сардан. Хайа туох онун бэлэмҥэ тасыҥҥа эпиргэ. Мин истэрбинэн буллаҕына ааспыт биэргэ иһиэҕэ тигитти ким Наталья хомойуох иһин кэккэ биричиэннэн барбытын туох буоллай? Отон туох диэххэ баллы голосование ону туоран биэрбитим. Голосование. Ага. Куоластааһыҥҥа туоран биэрдин да? Ага, Куоластааһыҥҥа. Онно төттөрү киирдигит да? Ага, сөп. Ото уксана бу дьэ үҥкүлээ проект хайдах эбитий? Александр. Хайдах бу проекка кэллигитий? Хайдах дьэ. Үлэбэр хэдьүүтүм. Онно үҥкүлээ тугар оннук проект буолар диэн истэ хэдьүүтүм буолар диэн эрийбиттэрэ. Хас ашкыттаҕын дайан маннык туох баар этии баар диэн. Ээ, оннук проект бар да, ачаха фаха диэбит. Тоона буолбутун кэннэ билэн бараммын. Ваа, диэн. Хүрдәгін интересіне байбит. Түкірдіққан экран өңі атын бу дияtta. Жон үңкүлүр үңкүлүр өттөн. Чепчик сордор хүдү уссуга хоккурдук. Онтон иси херкиддехне жа лохоргуялар өрүл баратан таах баттаахын бөҕөтөбүт бэйэтэ. Тонна бэйэм хайдары тахастына жон шөй ба билимник. Кие хаңан арыйар. Бәҕэ тәрден күлүр этигит туу эбитер олох. Күлүллер бу проект бырабылтан эрдин күләби жон болар булак китебет да. Аха, тыкырак бэйэм кытыылаахпын, толохон ханны да көстүү биллүү киһи батахпын олиһинта киһи кэпсиирэ хоп. Оттон бу Наталья жа хореограф быһыттан хайдах үлэлиир эбити. Парагат. Пара. Шөдү Шөйдө. көрөдер. Аха, түргендик олда. Бихеттон бу Александр әнин күгін көрөктүн олус багарабыт. Онна билигин буллагана бу келди гитти. Дәрә? Келди. Ты. Көрүй бу турабы. Ба көрө кумар бакыны. Аха, тон ким Александр Билигин эн дагы брейки баргын бу хасын тоқ тематыгара хеха бары. Сыңы тема Тоқ тематын бердилери. Хаданията тоқ артистаахын күлүөхтаахпит. Кене ырыатын арыйахтаахпит. Ыллыр ырыат. Бу ыры ис кохон Толар ырыатына. Гына үңкүлүөхтаах. Эн ханны кырын таллыгыты. Омуктала, ата омукту ылланар. Оны әппәппин, асын билиэхпет кэрдэ. Эрдэтер кухаган. Антон манны кейинден бар дуны коластахан болар битта ди холбра агаяк тохтак булахна егин көрөшөр быхыктыр өсөпчү бу проектке. Ди онтон айн аймактарга жалок группа аймактар группалар келин Барларын саксаялар. Коластан. Төһө коластылары? Аспыкка биһи үһүс баһалаага тибит Джон коластаахынан сүүсэттоон. Аймактар ола бар турун буттар эбит. Хасара, оны сүүс тоғын хамы элбэх миңуннаах баһалаага да сыс падахпына. Атын Наталья хомойок иһин проекттан турабытын. Турабытын, ха. Колас тибет аймактаргын сөйтүп каябатаган болу да. Аха, болу. Аха, хаябатагам. Ата кайдагы опсенан проект туһунан хореограф киһи быһытынан мэлжи холбар концерттерге улахан сыналаргын күлүүлэ болаха билген булааны бүтүн хасемет тыһынчандан тахса киһи көрө олорор телевидениетигер келенген үҥкүүлүрүн. Долгуйлах. Оны мен как хореограф-постановщик хаңа тахсан эребин. Олехин картет ырыргатабын. Вот. А так, туну из зоны комфорта тахарар. Онна тоқча кайби. Бэйэҕэ саҥана арыйы курдук буолар булади. Жону инкитте билистин да. Билсен. Кимни? Оны тон хем бир проекти көрөгөн. Билген баянын күлүргүн көрөбүттү. Самай сүй хебиләбит теман ханныгы ким, Наталья? Самый хебиләбитим, наверное, современный. Атын қас бирди үңкүүһүт туохтаах направлениялаах болар ди бэйэтэ эйгэлээх. Ким эрэ современный, ким эрэ традиционный, ким эрэ те бу Национальный. Национальный деп курдэн бэн тугун бу эйген ханныгы будан чугахатагыны бэн. Современный. Современный. Ата Александр бәнех бар хакалы булу да? А? Эхо аныгыны ардыровныксин. Та хакалыны тохтен хирбеппин. Таши. Алдалар аныга арый чугасабыз. Аныга арый чугас курдук. Те бу хе бәлемнен эргитигер бир неделе берилер да? Бир неделе. Бир неделенен Бир неделе кечиге берилер. Ханын туга диэн хүрүн сыла хоруга диэн мәне тагысын күлэһэн болбакка хас бирди камсаны бе бәйте ис кохоннок булуктакти. Аха. Төһө табыллары Александр Ехе билген, то аймактарын хава колостан битатынан еден булун хеп булар я. Е. Ата Эбетер оло эрел барду. Тәрелер обахатын үшөй үле ыттаханара табылар. Анда сә бир эрелге кие жап. Ата те жүллүр хүбә кайдак сыналары төһө туохтары строго яхстыр булакти. Тейстер ха хас та хасрыялар ерди тохтар жүллүр сүбә. Онан теки әддәттән тая билбәт ойун бодахпыт. Ол гынан баран Ардыгар ари хымна. Холобура жа бу проекттан көтөн да халлаккана жүллүр сүбәттен Аллах гыналах сүбәләре кихеме ылар бут ди. Эн бән үлелеген. Үлелеген. Аха, мәһидәбәт. Әбәтер үләкәнниттен көссөңгүт. Үлә буйгар үләкәнниттен. Ата бу үңкүлә проектка сүрүн бирес тугуй? Сүрүн бириһеттен финалга кайдахатна хачалах диэптер. Түмэн онкатын истибета. Тогу? Бәйтә кыттыта она хаңа биси биси Улахан һәм бир үлэни берер. Проект проект дьону үөрдэ кэллэхпит диби. Ол ата эн быллаҕына проекка кэлэргэр сүрүн билиискэ таласпаппын, олохонно хас да хүүстэнчэни биэрдиннэр. Ол оннугар мен этэргэ лыбы дьон herге кыттабын, дьону кытта билсэбин диэн ханалаахын. Дин хашы ханалаахын мактал. Наталья Хомойума эн айар артыгын арыллан истен диэн биһи яха багарабыт онна хассын биһиги көрүөхпүтүн күлэ проекка хэтте чааска саха телевизионтыгар кытаатын барыта тэҥҥэ буоллун. Мен бу саҥа күҥҥэ кэлбит дьон биһи көрөччөрбүт эһиэхэ эмиэ куоластыллара буолуо дии. Махтал. Студиябытыгар кэлбиккитигэр махтал. Өссө даҕаны онтон таһа үлэҕэ таһарлаах Түбүт этэҥҥэ буоллун.